Fatalanoa Manu denganga nai on le taiao. Abe ole la ua punitia po I poao. Esa uma dua fa asusu I la wala au. Sasala le pungala au mata la uao. Eitio fo I Samoa Faia'oga taiao. Ye amatanga ole asofa apopo ole olanga. Taiao nai matani ufea ngai maleata. Etala le leihu aso ai nei Samoana. Soti tau fau le sua malie o le vine ula. Mapau fonga o le lupe luma o le moso oi pula. Le langa ali ua pua ina mai lona manongi. E asoko ua foa ina ile Samoa moni. Eitio fo I Samoa Faia'oga taiao. Le amatanga o le asofa apopo o le olanga. Le taiao nai matani ufea ngai maleata. Le tala le leihu aso ai nei Samoana. Awa mo malie I maunga. E asofo na valo ia I mapaupauna. E inga ua paako ia Tuilaepa. Tangata soifua ua oli Faafetai. Eitio fo I Samoa Faia'oga taiao. Le amatanga o le asofa apopo o le olanga. Le taiao nai matani ufea ngai maleata. Tala le leiho aso ai nei Samoana. Eitio fo I Samoa Faia'oga taiao. Le amatanga o le asofa apopo o le olanga. Le taiao nai matani ufea ngai maleata. Le tala le leihu aso ai nei Samoana. Taeo nem ta ni fenga I maleta pese amata ia o te fatalo fatua ia te o Samoa nei vaenga o le Afiafi o le asoiva o le masina lona lua o le tausanga o lauto o ona masani Tuilaepa Faafetai lio sua le foi ua to sa fa iatu ia e fa aula na tautua a le si ufonga o le taia fo ia so taitasi o le vaiaso aso faraile nisi vaenga o le lalorangi nisi tafa o le kelope ia o le na ua anga I tatou le weekend
faitauina le aso faraile, aso se fulu, ia le fto aso iwa i mātou, afiafi nei o le aso tofi, iwa minuti e tia ele tula e ono, malana tautua fai pea, i aso ta itasi o le vai aso, au nei nai, loutou pa ia, ma loutou mamaru lau fita Fofoga, iso o se vaenga, o le nei lalolangi o e mafuta, o e langona ai, au si tau vala au, au si tau Manu o le nei tautua. Ia o le wha moe moe mau o lunga lava lea. Ia o tātou wha soa, ma whetuwha i, ia ma tātou longo puia li i loutou pa ia ma loutou mamalu. Ia po o a ni mea o lo te tupu i lea tafa, ma lea tafa, mai se foi le si o manga o le nei no fuanga, ma le nei Taunu'u, tele o lo mātou ono nofo mau mau ai. Ia o se tala foi mātou te avatu nei. Ia e pe e anga i lava i le aunga au te o le Taunu'u na to tofi ai i tātou i lo tātou atua. E tātou te whananau mo tātou ola i ai ia maau mea tō tino. I uia na whananau a tātou whanau i Taunu'u i whafo ma whaia i la tō matanga Taunu'u o nei Taunu'u te tele. Ai le mwhai ana ave sea le whaasino manga o le Samoa lava. O le Samoa. Pe whanau i whafo, pe whanau tonu o lau whanua ma lau ele. O le Samoa lava. O le Samoa. Pe titi a wha pe sina vaenga o le toto o le tangata Samoa. E whapena fo i whaitawina. O isi a Taunu'u. E le na o tātou Samoa. Iwe, aisea, ia langa e wha me melo le tangata i lona vala awina, ia mailo tātou mataisi sili o le atua na whaia le tangata soifua, lou tangata soifua, ma lou tangata ola, ia o te tue whatalo whatu e whaia, o masui o le tautua, ma lau nanga si whonga o le tai a fau e a fua mai lava i o na taitai, ia se ia pa ia mai le whatauwa au lau tau o na lea fo i o la whea ngai i le nei aso. O le tātou porkalami o le tutu i pēr, por keep on knocking tofa mo le nei aso peitai. Ia ua wala au mai le tamaitai whai au whea ngai ma le nei aso. Ia wale a tōro na mahalosi le tino. I tonu ala lea lei o na amatala o nanga mo oe. E tamwhai ia toi wha manatu atu ia te oe. O le COVID. E le o mamau e sem tātou. Le lava ina whanufo mai au tafa na whaale tonu o tātou oso mai COVID. E le o mawhai o na se ia le whautuanga a le tātou wala leo nei. Ona o le lava e whai maa siasi wa aifo mai. Ia o lato whautuanga lava lea pēa fuai ona o amatwha pēa. Io lea, na tātou amata tātou amatang masani. O lea tātou o, tātou te awhero tātou mataisili. O lo tātou taitaisili. Na te taitai mai oe, maa ma tātou uma. I se taiala mātango fie. Mō tātou uma i le nei aso. Milea, ia usi mai lau whaafonga. Ia e punau mai lo wao. Tātou pese. Ia ona tātou amata fuili se te talo. Ona tātou whapia fuili on tātou. Whai mea savali, savali le tātou tautua mai lau nanga. Ia e vave fuili taimi mai tūla. Usi mai lau whaafonga. O le atua o atua. O le tupu o tupu. O le alii silisili ese. Matua o mani nei taimi o le afiafi. Ua ngoto atu le la. Ma ua o mai au o le pōngisa i le nei vaenga o le lalulangi.
o lo mātou ono nofo mau mawai. A matalia fo ian au nanga masani, o mātou o la mātou tautua i lo mātou atunu iso se tafa o le nei lalolangi. O ngā luenga whaawau. Ai le mwhai ono mātou whaawau ina. Pe ale aile nganga pa ia o lau fio e sa vavali whaatasi ma mātou. Bala au loe nganga pa ia o lo mātou fesoso ni sili. O te mo o mia oe. E te whaangangana, e te taitai, e te whaafile mū loto ma mawhauwhau. A o le tautua ia ma le au nanga. O le alofa i o mātou tangata, ma si o mātou Taunu'u malana whai ngā malo. O le tatalo. Ta iala oe i le nei aso. Whai wina i se toi minute ma se toi teimi o momua. A whapea o na mafutaina i mātou ele nganga o lo mātou atua sirisirese. Ia, Afio maia, Tatou ma oe i le nei aso. Tai mai oe, o a mea mātou te whaia. O a ngā ruenga mātou te whaia. Bi i aila o fio, ai au alava o mātou tangata. Wha mā ngalo le tautua ma lau nanga, a whaia nei, i le suafa o Iesu lo mātou ali i malo mātou whaola. Amene. Ia ili le pū. O si ufafonga mātango fie o le au whaipese mai le fioanga e whakaasa mai le fioanga o pango pango Amerika Samoa. Ia pe ona o tō Fofogaina o lātou si ufafonga mātango fie. Ia e amatalia e fo le tātou tautua ma le aunanga o le nei aso ina ua se fulmalfitu minute te ele Tuilaepa i le Afiafi i California nei. Ia o le ala le si mea la tātou whaia. Pele o le Faafetai ia i le atua, le ana u taʻitaʻina i tātou le tatalo, ia ma sona viʻiga. Lava lea matatoe. Eoe, tātou te valaau ai, mana tua foʻi. O nei mea tātou te whaia. E au nolo ma le agaga fesoasoa ni taʻitaʻi ioe. Pe tātou te lungo o le auala, pe tātou te lungo o le lau ele, lungo o le ea, o lungo o le sami. I o tātou pe tau te le manatua le atua. Pe ta le aini tātou tāro sanga e whai. Au le matau tia leo le atua lea tātou te tonu iai. Tu sa pia ngalo ia tātou. A o lana tausi mai. E le aise minute, le aise se kone, le aise itu la. E ngalo ai oe mau. I le alofa lea. Ia pia le mafuanga na. Io e le mawhaiao na matou a matalia le tautua ma le aunanga. E au noa ma le pai si vai sua lea. Ai sea, tātou te ola ma le mautinoa. Nei sisi o tātou e ami o tonu i lalo la. Ai tātou te o ma le mautinoa. O tātou, o tangata, o tātou taritonu. E iai lea tua soifua e tātou te whaalango lango iai. Tātou te whaamoe ilo nā lofa. Wa o ia o le atua alofa lavaia. O le atua o le alofa lavaia. Faafetai, tai mailo soifua ma tatou uma. Ia le fo ila ua amatalia tautua ma au nanga o le nei aso. Pe ana le o lea. Ia whapefe tatou le taimi nei.
I pio le nganga le na, e le mwhaino o walu ese ai. Ia po ai fu i se isi a tautua o le nei au nanga. Manatua, o le leitio nei, malana la leo whaasalau, o le mea whainga luenga, ale ka le sia e whakasa UCC, ia o lona ingoa fu i leo o le si ufofonga o le tai au fou e whakasa UCC. Lana mea whainga luenga nei, o lona winga, e le na o le asosa, e whai ai le ngā luenga ale nei e ka le sia. Fitu aso le vai aso, e wha wau ai ngā luenga le ka le sia lea. E se fo i e whainga, e le na o le asosa, ai e wha wau pēla na tautua, mo oi Samoa, i aso te tasi uma, o le vai aso, mātu te amatalawa lai le asosa i le ngata o le matu whainga lotu i tonu o le matu lava wharisa, ma le malu le atua o le matu, o lo lotu ima whaongaina i asosa te tasi. A mai ala le asosa, ia ona matu o mailo le inei, o le lotu a ia wha le leitio, e a matatu ai ia ana lana tautua, ia e mai le asosa, ia na wha solo tu i le aso fua solua, a le whainga lotu ai nei, i le asosa, ia e pe e tapo ia ai, ia le nei fo i le mai asosa tasi, pe fo i la no foatu, o mātou o mea whainga luenga, a le si ufonga le tai a fou e whakasa i UCC, mo le si le fia pea, e lo Tatou Taunu'u whaafonga. Ia o te toi whaataro whatu, Samoa le suafa manu malo, ke riso i su lo Tatou li, ima lo Tatou whaola, malo le soifua, malo le folau Manuia, le u, ia o aina whaise, o aina e whaise loto pea na o mai nei teimi, o tale sau whaiatu, o tō whaapea sole, ua maua mai tala, sita malo o Tuilaepa. Ewe, ua o iai, ia o le vi inga sili lava lea, whaitauina i tātou, i le lio o tangata soifua. O la lava lea wha manatu i atu, manatua. E se ale li o tangata maliliu, e se ale li o tātou tangata soifua, o ele tangata soifua, maa u tangata e wa ai la oe, e pei ale e mo le mata, le li liu mai o le whai tangata ola, e whai tangata, ewe, maliu, whai e pei ale e mo le mata, le sau whai le li o tangata soifua, e moane le mata, o sau whai i le li o, ewe, o ta oto i le li o tangata maliliu. E leo le mea e la le tau te Faafetai ai. Tatou te vivi i ai ma tatou a matamea i a te ia. O a Faafetai, o lea e tatou te i le lio, le tau te whaitauina o e mau, i le lio o tangataola. O lo whaitauina whatasi tatou, tangataola. Awana i ngalo, e peia o le e mole mata. E voi le se mea te awa o taeo, o le se so tatou, o le sa whaile si le lio o tatou te minei. Tasi le nā mea lei, on tatou a matamea, i le tulitio le mea le, mea o le ungali i whale, ele se me whapalangi, o le mea ana tonu whai e me ungali uma, e alu ese lo mal whale, kisi papa ya mama, ia pe kisi mama ya papa, se kupai, pi whale masani te le tatou Samoa, pe tau te tilo matuli matai fo i tangata o isi atunu, pe whapena, pe alu whainga luenga kisi mua i pe foi o tatou i tatou whanau pe la alu tatou whanau lea onga sau kisi papa alu lea onga isia langa le loa por kisi wha mawai ana e alu watu ia ma le toi whelo ai pe le masani e tatou sa mone o kisi o mama ia papa pe kisi ma pe alu mama whainga luenga pe alu foi papa whainga luenga ia na le foi se me fa pe se me na pala ge fia na me se fai tatou fai ai pe ona ele fale masani te le tatou a o te tau ona fa masani tatou a o le tu o fale kisi mama kisi a papa ia alu se me fale ele pe ia o le e mo le mata le lo pena kisi ia la tu le wala po se fala lave pe le fatu po le hale me ia ai mana ia tasina fala on le mo o ma tatou uma o le tu o le fale kisi le ia mama ia ona sau fo ia tu e kisi ia mama
pe kisi a papa pe fo ia tu le fale e se le pe nga pe tau te o fa pisole so le fia pa la langi o si vai wa maku ko inga po kisi ngi tatou pe fa pe nga tatou winga ai le o le winga o le mele tai pe o le mele te fa mtar so man tua masani e te mafatua roa e te fa longo tua fai mai excuse me e te mafatua loa ia pe fa pe lau tala excuse me ia fa pe mai le stangata bless you o le mafaufaunga na fetaria inga ia fai mai le tala le va ai fa fo mai o le taimi ia te mafatua ai there's a chance e nofo ai le tata o lo fatu e le ngata la ina e fa api te fatulo i tangata ai fai mai le tali le tangata lea bless you. The reason why e alaina fa am ia tangata lea o lea te mafatua e te toi te i mai. E umalona e mafatua e fa pesi au tala ia tulo. Anyways, e se a i inisi o tātou ti ngā lava e o tangata e i aru se whale aonga e mafatua lo fai mai excuse me. E fa pena e pe musa e mafatua lo pe tale pe e whinga tāwha mai tulo e pi o masani a tātou a pauana upu pālangi ro tau excuse me. Na ai tali mai tangata bless you. O le hale wingo wha am ia lea. O lea ua umana e mafatua. Wa o le vai fa fo mai mena le una. Ma ne pa fai study me ia. E ala na fa ia matangata ia te oe. O na fai mai le vai fa fo mai. O le taimi e te mafatua ai. E iai lea vanoa. E te mafatua ai. Ma pe atu e fatu. Ma le to e te i mai. Ma le to e ala mai. Te fa pe fora me le to e te oe. Ua fale la alu whenga ruenga. Kisi a mama, ia pe kisi mama ia papa, a fo ia tu fo i le ni mea nan pālangi. I fa pe e nan pālangi mani nisi tā e lofo i tātou kisi. Kisi i, o i leo te whai atu ai e whau ina se mai fo i tala. Kisi wha lei, ia, alu e loi whenga ruenga. E mawhatua fo i, excuse me, tu lo, ia e whai meles tangata, Faafetai, wa e toi te mai. Nei mela iti ia. E moli tuai le ngang Faafetai ia te oe le atunu pele tātou tue wheloai. E se la sona nafi, a so fau le aso. E se Tuilaepa ntou tutilo nafi, e se lanu le ofu, e se foi fōringa atata o nei aso. Tāro sia, a o le soifua palau vale ai o tātou, o te taritonu, le ai sa tau tua i aso talu no usau whai turunga nei. E le asa le aso, se i ai fo i se aso se tasi, e sao ai se tangata palau vale ia tia. Ia anu sa fo i sole. E kupu fo i upu palau vale sole. Pe o masani i o ta mata, masani ai le ta whaitau atu, e tasi se palau vale, oka e, sole pe o le mamafa tu e wha i fo i le mamafa o le sa tauro na amoro tatu whaola. E le maua le mamafa o palau vale an tatu. E whai anais. Ma nei a whai te whalongolongo, ta whalongolongo a, ia te ia o ta masani ai, i le meo palau vale so mai, palau vale mai o ta atatu, palau vale a, i wana whai maso o Yesu, o le mea moni a, le mea le na, o e le whai maua mi o lo palau vale, e te palau vale mai a i a taita, e aua ina whai o e maso o Yesu, pe a e palau vale so. Tō angala i e whai lau palau vale, tō anga e whai lau palau vale. Anyways, ia Manuiagatele. Nei aso ma nei Tatou mafutanga le Taunu'u ia o se teimi o mua le tulae Lima ia i teimi Samoa. Ia po le tulae 8 ia i matou nei. Ia ma o se ma teimi ia ma le Faia'oga o le Tatou aulakapi le 7s le fionga ia Muliagatele Prime Lima. Ia ona o lea o ta pena le Tatou o weanga i mai ia i matou i Los Angeles nei. Ia, e le leifo i o na whaalongolongo tātou i Amerika nei, po o le a se tāpenanga a le tātou au ua iai i le nei taimi. Ia, tāla le valu taimi Amerika, le taimi Los Angeles, ia taimi California, ia o le tāna le Lima i Samoa,
ia a mauai se taimi ia e mate talanoa atu ai si tatou me i te isi se a matpotiki ma le tele o le palau wale tangata tatou talanoa ia laka pi le nei aso ia e laka pi le laka pi mauai le me tāua tatou atunu tau ai le tatou atunu ia mawhai atu ai le tourism e o te vai po fen me sa wale tatou man Samoa ana o le porokiki so le ai si o tau e eva fo i o te talinga tau e eva la ta whalongo na ti ngā ai le mafaufau ma tele atu ma pāla lau vale ai i lātou ka fe sole pā lau vale mandu e lene ufai atu le pā lau vale e pā le vale le si pā lau poto pā le poto na le pā lau vale mena sa wele upu pā lau vale na o le tangata valea e whaia le mea tau o le pā lau vale ia te tonunga o le a asa le aso nei wa le la tatu taranoa la kapi ia ma tatu taranoa isi mea ia te taranoa fo i whai wala u taranoa ia te oi i fo i mea tau porkiki ia ma mea o lo afia i lo tatu Taunu'u ai talosia ia uma en tatu taranoa ia me o la kapi ia o le toe ia inisi e fia ai whapena o le tautua na manaunanga whai e o masui o le si ufonga tai au fou mori atu le ngang Faafetai ma matu fataro fatu ia te oe i le nei vaenga o le aso ia malo le folau Manuia malo le malo si malo tau watai fe au mga luenga a whape o le na e te whainga luenga te minei tu o le Facebook alu e whainga luenga so ia le whaia me vale o te tongi o e te company a ki rau Facebook mai mata i tu la o le company to tere tatou na whaia le na mio tu o Facebook tu o isi me uma alu mua e wala la mele ya ngai vi le tino ne yo na po e uma le temi o polkalame ia ona e la tu le to ki la te maua ai le o le mata o i Facebook mata o le YouTube ala to tongi o company se ia mio fa le ia yo e ma mio sao wa te ma tu te mi masani na o te ngia te i te le tapasi na vai te me sole so ia tu te ngā oi i tū la o company so ia tu te ngā oi i tū la o company ia le ai o te rau whatenga oi a whai o nā te ngalue ia a ngā i whaingaronga si wanga ua tāle lunch a puava tasida tangata masani te rembo mata Facebook a le whaingaronga ia malo Faafetai o lau whaatalofa le nā, whai au masui o tautua ma lau nanga si ufonga tai a fau, ia mātou te whaatalofa tua ia te o le suafa manu malo, e suke risa o tātua li i mare whaola, e ta iala i le tautua male au nanga o le ne yaso. Te len mta aputaua o te fia taranoa i le ne yaso, e le mwhaia ono tātou e se mamea o lo whaane nefu, o lo whaane nefu i lau sila ma lau ai, ia ai tatu a mata tu ai o tafa le ale mea na te tiro tu ia te tiro tu o tafa ia o tu saisa te tiro tu o tafa ia o o ngaumu te tiro tu o tafa ia o stoina pe te tiro tu o tafa ia o mama a o rola te mite ia fa ma vai fa le lei hau fo toi fo ia tu o le nā le langona a matai lo tautua ia te oe o te whataro whatu ia te ori soa whanmanamaro ke riso le i mat whaora talofa lava. Ia lo maia, o le a tātou whaia fo i le nei ngā ruenga o le avatu ma au mai ia si tātou furi sa i whapau tōlo loloi ia po o atu langa o lo o iai ia ni tala le ngata o le nei ia Taunu'u ia a o tātou atu fo i o lo whaamuri mai i o tātou lau. E whanua au si mena whaafonga. Peselea, tele o maliu nei a mātou. O le matu atu telea. O maliu ua o iloa, ma o mai ia whaalinga, tele. Ai le mwhena ave sel langona. O whau fo i masoloi le maliu i ina ia autou. Le mena te alalai. E le o misia fo i.
o se pele ia te oe, o se pele ia I mātou, o le lava ua papa'i ai le valaau o le tātou matai. A o le o mai o ia valaau, ua e tapena, o sauni, ma tātou nofo tapena, ma sauni le tangata na ia. E le iloa e le tangata, le taimi, o le o mai o le valaau a le atu. Se vangana le tangata ua nofo ai ma pule ilona taimi. Ko inga me whapena. Ai a whai o iei ia taimi o whanoanoanga I tonu o li o wharainga. A vele nei taimi, ia e amata tuaila o tautua mo oe. E mana tua whapito ai I lātou. Ua leo toile li o tangata soifua pe o oe mau a u whaitawina e le li o tangata ua le aise ola. Peselea, e ua lofa tuai, ma momori tuai I o mātou lofa anga I a te oe. Usi mena whafu. Ia, o le sao lea o le tatou ala leo, ma le tatou porkala me o le Fasa le Vale a Taunu'u. Ia I lātou uma o lo o ua ufitia, I lo I mata o le whanonoa ma le tangi, ia o le upu masania. Au le tangi, au le whanonoa, o lo soifua lo tatou mataisili. E utu ai lo I mata o le whanonoa ma le tangi. Ia mele amu ia I tatou. O lo iai lo tatou matai, o lo iai lo tatou atua. E tō o manga iai I taimi whanonoa. Ia e pi whapena se amatanga o le tatou tautua. Se o whatalo whatu o reisa whaia. Whatalo whatu me tai urua tapu Bradford. Aso Manu o Joe Matis. Joe Matis. Io e whea o mafuta mei. Matis o le maiden name na o le matu ainga Joe. Te le lope te whetau pe te rua whetau I malo tō rua I le tū le na, Matis, o le longa maiden name le na,
a raisa faia a salele Newfeld. Malo, soifu manuia, tolu tasi, tolu se fulu Amerika Samoa, Faafetai tolu tasi, Faafetai le felo i mai, puava al fosio. Ia malo Faafetai, aua te toe faia lau Facebook, puava le teimi o ngā luenga, to anga whamahoni tasi ngā luenga, nafta ai foi mai au e vanga i Samoa. Por simingo, talo fauso, Faafetai le mafta mai i le nei vaenga, Cassandra Filippo, o hana ainga lave talofa sis, ma lofa ftai le mafta mai, Taunu'u ai ulu, Lia Perese, no meneta ma lo fou, ma lofa ftai le felo i mai, Taunu'u ai ulu, Virginia Danau, faftai o paanga masani ar tatou por kalame, Maria Lesina, Tavai, Virginia, oi no ala uasia po o le toi whaia foi. Ia, whaftai, teile whiro mai. Manu en Lupe, malo. Lucia, Pesamino Filia. Tau Malatoniko, malo, whaftai. Philip Villi, Herman Courts, mafta mai au ki lani New Zealand, whaftai uso. Fatu i lau fionga male ainga, fatua manu fualo. Sua e vale tūlanga. Ia, o lo fatalo fa mai fea. Ia, alo fatu, io e, na, susu e vale. Fai makisi a mama o si se meleanga. Fai makisi a mama e lia besa matfale, e lei loa lava o lau vai, po le tatou kisi muri ana, ia, malu atu tatou, ma pea tu e matpasi. Ale o ngala na vaenga muri na, fa mole, ino sia fatumiti. Ia, ino sia, pe umaru te watu te lua lo lotu fatasi o lau tuti akono, ia whailo mai po maua aso to e sauninga, ia e whailo atu i lunga nei, whamole. Joseph Kuresa, pesa leli longovili tuinga mala, Iese tupua, ia lena, i ro fioti ia nisi le kisi se a ohana, ia lena, o se mele ngai na turang whapena, alai fata, Doiron, po Doiron, io ia lenala, ia lena o tina o to lua o le atio o le matis io te loa ina la fitau ye o lua pe o na Leo Perese, leo fai tu langi Lindo Brown tunu fai ti mani, le fitu langi Linda Brown o lo mafuta mai fea. Ia, malo faftai. Marito telo ane Lucy Miller, Faafeao, Jacinta, to lua firo, to a telo tatou. Lili se misi, felo i mai fea ta ua Lili. O le paleo, ia, ma le to a telo i tatou, sorry. E umare po, umare aso, umare tae au, o tau mwhai e lauro tu, ia, e whaftai tele. Iori tana sau foi, ia, malo whaftai. O te toi whataro whatu ia te oe le ne vaenga o le tautua. Ia, la tātou papa a veloa, ia, o le mea vave fo le taimi, o le tei uma, ia, ni mea o lo fia taranoina, i le nei Afiafi. O leo te whalongongo atu mo wawa ia tulungo penga te whailangi, wato iei fo ile si cyclone warning i New Zealand. Ia manatua ia le sia fo ia tunu, tele fo i tama whanau o tātou atunu, ia mas Samoa. O lo no nofo fo i lea na matano atua nafi, ia martamata i tupai, machera, levi, ia na ia whailo ai. She was one of the victims. O lo longa fo ia le na tupu. Le la na tau tino le tamaitai. O le fo i o contaminated water. Wa afia wa alu to tonu o fale, ma wa ngata i lunga i, ngata i le fatafata. Lento fa fo uma iai. Ia ele se va inga matango fie. A le foi la ua sau le whaalinga, le foi ua fofo watu le si cyclone, le ua watu le si cyclone warning i te le lopo au ki lani po feo New Zealand, ia o New Zealand,
Mana tuane ia i latou fo'i i le tatalo i lea vaenga o le atunuu. To a tele fo'i tangata o tatou atunuu o lo nonofo mau mawai i New Zealand. O le malie la i o no faitau ai i tustusinga. E sawela o le me au mai o le ele o numero tele, ele o singular. E sau o le church leader. Ia, o te le ta uatua le ingo le whaifi au na ta mai ai, te le pe foi po le ale ka le sia iai, lea ai pe wa va ai fa pe le a foi, le church leader. Na, pe no fai atu e singular le au mainga e le o plural, e le o fa pe mai church leaders, o le church leader, e to atasi. A sa wela, pe ua tua ia sea whaifi au. O le lolonga lena mawai au ki lani, e a fua o no mea ia homosexual. Ewe, ia po gay marriage. Lea na talanoa tuai, ia le tatu tautua, ma le au nanga i le vaiaso wotea. Ia no ta va ia le ia i fōli le tati tau mwhai i whaalau tele lo ta mawhau e mawhaina absorb pai to inga issues whapea. Ewe, ma o nofo e mo whapea. Ua u whaanoa noa, pe a whapea o le va ai lea fo i taitai. Ewe, a whaila i se anu sila. A o le mea fo i o le homosexual i nele nei atunu. A o tātou fo i Samoa. Ma atunu o le lalolangi. And why New Zealand? Ai sea New Zealand ua la veaile. Pei a o tātou fesiri pea ma fesiri pea i tūlanga whapea. Tātou loila ia lea. Se le ai, e whaisilo loto te isia. Pe a tue mawhau te toa. I winga o mea nei o mala whanatura. Ia tasi ar tātou vai. O matangi, ma lolosi, ma le suinga o le tau, ia a o ai e leanga ai, ma whaaleanga ina e creation. E le mwhain tatou tua e le na o tangata a tusi nei rana tatou Lima, tusi ia i latou, a o ai e whainga luenga ma o latou ngalue ina mo meo factories. To tono company suau. Mai pei o tangata i o pei o ngaluenga te tele ia. E a fuai o na polut le ea. Ma fele le yatu i lunga le vatia tea ia le kasa o ona, kasa vevela. E sau tonu, e te sila fia la na o tangata tu ainga ia o le whaia mea. Te whautala ia. A feta lai te isi fina ngalo ma mafau. O na tui roi la ia lea. E e fo isi au pito. E e fo isi au pito. O tātou uma lava lea iai. Lea o tātou whaaleanga ina, le creation alo tātou atua. Le lalolangi lea te soifua ma o olai. E le na o, e le na o, whasei nei tātou. E le na o homosexual o whai ele mena. Io e lang. O e le leifo i pia o iei se sa o tangata ia, i le whaaleanga ina, o le ozone. O le ozone, o le othermost layer. Ia po le leia pito i tua, po le afu, le whaanga o tato le afu, le ozone, le ai te tilo atu le langi, pe a langi le leile langi, lanu moana, the blue ozone, that's the outermost layer. O le vanga muli ana i tua le afu. O le nā la le whaaleanga le tangata soifua. Tō tātou uma, e iei uma tātou sao i mea ia. I nā la e pūpū ele o song lea ma sao ma whaavevela ina, e a fuai o na whesui ai le angi o matangi ma lolosi. Ai le tātou mai lo le whaitau whapea. O le tupu al mei lea nu tātou whaitau homosexual. Tātou whaitau ua tangata Yesu sā. Tātou whaitau ua tele ina tā ele tangata Yesu sā. Wale se whauta iai.
pe ona I mea ia ele leio na tatala te isi le tatou vaai ma ta mfai tau te mala malama I le si o manga o le mea o lo e soifua ai ma o wola ai awana I vave ona points le finka o tatou ia matua ia vaenga ia ia te whanonoa ele uni tangata fui pe fōringa mai o tai o lotu lea o latou amata mea I ia to inga mawhauwhaunga le ala se senga me fōrele o le tusi o le lima I le stangata ai le mawhaina tusi mai ia taita a o le tau tua ti whonga o tai o fōu a whai o whai se tangata se mea that's including all of us o tātou uma e afia uma tātou I le whaaleangaina o le fuafuanga le lei ma le fuafuanga mau tutu alo tātou tua ai so ia o ia tātou te tusi le lima ia matusi I lea ma lea ma whapea o I lātou ia na whaale tonu ele mea a le no whai atu kisi le ia mama te le atu whengaluanga kisi le ia papa te le ia rutu whengaluanga o le afuanga le nā o le lenga I to tonu o ainga ia maso se mea o lo mwhai ona e mafutai ua wai atu tatu teimi 5 matasi minute e te ai le tūla e ono. Le amata tu whapela tau tua mala u nanga moe. Ia si tau melo down ai ia mawhauwhaunga o tātou. Eo si tau melo down ai wa e o e fui lisi teimi. E o ono na o tala noa I mo mea o tau porokiki. Ma vei na sui le tōna tātou. Pe o le mea leo ta mawhauwhau o I tate a mata tu nai mea ia. Si tau tu te isi fui lalo le toto tātou. I oso maua lunga fui se toto sisi. Ia ma le nofo le iai ia le tātou. A umara tātou pese lea. Ia o na maturo leo tātou tala mai Samoa. Fe tau I lei leo ve atu ua Taunu'u mai tātou tala mai Samoa. Pea umara tātou pese lea. Usi mena whafonga. Sama-sama paamalo Taunu'u adanai Manuia lautan Faafetai Si pamalia mata eva ai E Taunu'u atasi Baby Ua pepe se mata puai Oh Lua felua Ole tasangai manatua Toa ua esi lunga o le panga le fale o asua bongo balu lima lea ua makila foi mai nei ilo ai bongo balu lima lea ua makila lea kuku mosi seika ko paki ela iki ai maini e kuku mosi ia ko le loko sole e fefe e foi se au fai male faku o makua o ainga mga ifanga ia pongi sa mata ai ia malama o wala mga kua te kua e fa amua leanga ko e wai ka ua alo ia faiba lua felua ole ka sanga mga kua toa kua esi lunga ole manga le fale o asua bongo balu lima lea ua makila
paki paki paki. Ela iki ana iki. Ya kuku mosi mosi mosi. Mika o le loko to i laka alu, le ngaka fo i lea i se luka i manga o la ufua lea ua angia ngia, ua kau le langi fo i loka fia fia, le lalo rangi a kua ua whaaketia, i le pūlanga le wa e ausi, wha malo ai ma Faafetai, a wa o oe ua o mika mika ai. Faafetai, i le au parei. Kapua ina anga yoke. Le ai se mamoe, i le po atoa. Umafuka, o le fale o loa. Loko matua, ua siva siva. Toya ina, ua pati lipa. Pisa pisa ho, le lalo lani atoa. Wai le toa, o le toa Samoa. Le afuku, mosi mosi mosi. Seika ko paki paki paki. Ela iki ana iki. Le afuku, mosi mosi mosi. Le afuku, mosi mosi mosi. Seika ko paki paki paki. Ela iki ana iki. Le afuku, mosi mosi mosi. Le afuku, mosi mosi mosi. Seika ko paki paki paki. Ela iki ana iki. Le afuku, mosi mosi mosi. Afiafinga i le tatou tua Samoa, ma tatou man Samoa ai manatua. O le sore ma te talanoa atua i mele Faia'oga o le tatou man Samoa. Ia pi maneia nai pese na e tatala ia e me tau lakapi. O le lakapi le siti ai ia le tatou Taunu'u i mea tau le whalau i loa i le lalolangi. Numero toru tatou au te fitu i le tamilisanga le lalolangi o lo ta pena nei. Ia e le lei alo whaafonga manino. Ia po lea se tala le Faia'oga pe atali tulae valu. Te mina ma te wheiloi. Tuai whatala whatu. Uso ia semitone. An whao Sofia vaenga. Semitone. Ia o te ro o champigno le piano ma fai pese tatu e kalisia. Ia o le sa ili se fai pese al matu e kalisia nei. Wala au mai i lau telefoni. Lima ono lua. Tolu valu valu fitu fitu i valima. Sau fa ila tale ni le tua na te sau fa oe ia le fai pese le sia matu e kalisia fo i po le kalisia na wa i temine e sau pe mai lau tale ni na a mata mai o e tatu e whakasa whaongai sia matu e kalisia le e wala umani telefoni na ua watu. Tone ia alo fatele atu i le no whaalo ma le whanau a senati tu ua ai lao na kiso sao reti si Manu Philip Vili Lena o le fu te mai tai o li o ainga so le ali o ainga Brown ia tasila le tangata o le mata mai ngaluenga ale fta o mane en fatu o tala tu lo Facebook ai alu fa mauni e tonga tongi o itula ale palangi so ia tatu te a mi fa pena o tongi o palangi ia ai mata lo Facebook i temi fenga luenga ia fa pena ia fa pe foi se mele anga e ta foi la tatala o le fai atu so le so ia tu te mai tai tanga ofti o lena ta va o tu ia Josefa Yoritana Saufoi Marafilo Marafilo Manuia Faafetai le ta mo sem ta tano le ne aso e man tu foi masania on o amata tu le covid ele mafai ona la unga luenga le la fai a le o mai ai si tanga ton mato au fai luenga a la to le mentioninga turo le covid ia la tu por kalame o a una vaia e le tu ua o le so na tofa ia morte mai tai o pasta turin
Ini whaafonga mai le sunga whiwhi au ni to tamai. Ai le lei ona o whailo atu. Wa fua ona le sau whai atu. O lo la vea i le COVID. Te talo mo te tai whaiwhi au. Wa whautala au to iai. E le o aru mau le COVID ma tatou. O le afuanga fo le lei ona o le tu whawina la u whautua mo oe. A mea foi o whautua atu, a o la tui whafo le tau le vai me o COVID au. Ia e whapena. O lona winga, e whamanatu fo i hatiau. E te tau foi. A o le tala lava lea ua ave i le mātou au whinga ruenga. E te sila fia lo e te langona e te le o whamai mai. Please, just call me. Eoi. E o olo foi na o loa o le la leila o whalongo. Ia paula na le se senga o le mamai o tau. Mane mai o wai mai loa. Ia leila se se mwhaina i tu o masini ia. O le paula na si mea na te talo pea. Ia lava lo malosi. Ma awane i vave maua au i le COVID. I le ngata inu sa whai atu tu o le microphone ia. Au le tele o lo taimi o tu o computers ma masini i tu i. Ia ele leia la la tau a mamai ia. Lea o te sau e tau ave o la tau taimi. Ai mai lo la au. O le whaare tonunga te leela na e tūrai mai. Me lea, e te talo mai mo i mātou ma le mātou o nanga. O le mātou tau tuaina o e Samoa i so se teimi o le aso. Manatua i mātou te talo. Ai te le manatua i mātou. E manatua le mele u whai atuai. E le o ese mamau le COVID me mātou. Ia, Faafetai tone o le lei, Faafetai. Tai uso, lea ua mau atu. Wa leo to tusa le malosi. Ia, Manuia le tua ma foi pea le malosi tino. Ono leo te mafau a le ave tua lo mafau i lo taimi. A o io e alu o malosi ma le taimi i le ngaluenga. Ia Faafetai leo ua whailo mai. Io le na. O le mafuanga leo le no foatu ma le whawawina le tatou o nanga a le tutu i pea i le so ia so tofi uma. Ia ona ua maua si tamaitai i le siama o le COVID. E le pea ono tō lau silafia. I au tōlo ai. E le se lau tutu i pea i ate oe. E le se lau wha manatu pea. O lau wha manatu. A whaire i whaiau tui. A lofa alu ne i whaiau tui. Ioi. Tu uia nisi me o rou mafau wha pea. Ioi. Tusa pe te whai tātou te tatalo uma, tātou te whaitau uma fo le tusipa ia. Tātou te taritonu uma i le atua. Ai peia on whai atu. Ia, o sia mātou whaiwhiau, o whaiwhiau. O le tangata e malosi le ola whaaleanganga. Ai langa tātou te le lolonga system. Pe vai ia o ngā hormones, whia ngai ma mea o siama. O uman whai tui, o le tamai tai foi, o le fo mai. She's a nurse. Lesi le me i o tau silafia. Ese o mao kako immune system. Tu sala pe te fo mai. A vai ale immune system o tangata. E whaingo fia foi na fia. Au i tonu la. Lea e watu e sia u ngā ruenga wha manatu i ate oe lea tunu oe. E le mapu au ma le tau longo ati ate oe. Faatolu na o la vea e le wha mai. Faatolu. Oe. Faatolu au o umana whaitui. O nā positive uma. Le ai ma se wha a longona e mai. Le ai pau ale mea na o iai ma isolate ai au. Ma o nofo le whale. Ona ua au mai whaatonunga fo mai. Ua positive oe. So ele fuaina i le malosi o lo mai pe te le mai i le whanongona. Ia a o le langona lavana ina ia tātou au wai whaatasi. I le puipuia o tātou tangata. I le tātou. E o fo ia Samoa. E peia o meo cyclones ia pai mai. Le tau whamatau mai. Pena umar whamai lea. E le ese. Ma tātou ma e le to ese. E le to ese ia whamai lea
le COVID ma Tatou e tu mau pea e o mai ia le whaavavau. Faafetai le tua maua ia le fuala au. Fuala au lea o le tasile fuala au o le whaamai pei ona whaelo mai. Ia Tatou ese manana whaamai o te pese atu i pea ia te oe ia so uma o le ola nei. E le o tuu i titia so le mea o lo o anga i mai le te minei. E taluai peo na ufai atu o lea ua o mai a Tatou telefo. Usi mena o whaafonga. Ia o lea ua anga i mai a Tatou telefo mo lau whaafonga anga. Usi mai, lau whaafonga. Fatala fatu le si fonga o le tai au fo mai pia mana tamua ile nei fo itula. O tulanga fa le tono le tau ua fatua ye fo ingadwe ngole o fa le fo. Le olo o fo si e ta fa ingata. O le poloketi le sfuluono miliona ta lalo na tau. Na tali mai ai le fionga le komsino mtanga le ngole le au fa au longo tinu Filipo na wafsilngia. Ele le tio polenisia. Na mawole lato felo inga malvaenga o lo mata ituina le ngadwe nga po supervisor. Male kon kalate o fawal falaonga, male loto amale o nga leo. Olo solo nga lelei lava nga alwe nga eui ina fai si fatuai, talu tulanga faale tonu le tau iti munga o yei nei. Mai umalava le nei tau sanga, o faa solo nga alwe nga aipe o atia ape lila o le tau sanga fau o mai a. O le Shanghai Hua Jian, le vae nga eana le ata male insinia, olo o vai atol ploketi ma fausia, le Shanxi Construction Engineering Group Limited. O le falaonga o fausia le fanua na iai le falpui tuai ta ingata. Mfatu pe le malo saina. Mafsosoan iai le malo Samoa i le tau. E tu so le tasili miliona se lau Lima sfuluafe. O le tau atoa pe ama le sfuluono miliona ono se lau Lima sfuluafe. Ewi ina le aini mo li mau na mawane le suenga leo e so tanga i se mafua anga o le maliu o le pule o le TV tolu. Pe ta ele o tu uai le polo inga alfa amsino o maliu lilo. O le maliu o le tamai ta ipule o le TV tolu au te rope sa amino. Na ta ua le komsino mtanga alwengo leo e le aise masalonga o se maliu na faatupu e seisi. Ile umane o suenga leo e atoa le vai aso o tu uo iai leo. E va ili mai le maotol tamai ta ai ulululoa. Ai le aini mo li mau na mawai. Ai le nga vai aso ni se tulanga o se mau e ono masalomia. Na isi se solima tula fono fati. Na ita fai a pe mai se mau no mau mai ko se evidence ko mai se fa ina no o pinta ya ne mai ele tulanga pe na mau tanga. So it's no longer homicide case. Ye tulanga na ona o le o nei le tulanga hape na tulanga. Ai se tastalia pe tulanga le tatou ko i kulasi sa ina ko mai ka. Na ia ta ua foi, o leo wata li mai le fo mai fiti, e tu sama le tu stau sanga na tu ina atu, e fia whaia ta o tonga whaapitoa e le ngata mo Aotearoa, ai o isi tino ma liu, o lo il falma e mto tua, ma o se asol vai so fo, e Taunu'u mai ai i Samoa. O lo iai fo isi ma liu lilo, il falma liu al tupua tam se me o le mto tua. Tau nor kom sina o le vai so fo, e Taunu'u mai ai fo mai whaapitoa, e whaia enga i loa tonu ai le mafu anga, o nā maliu lilo e Afiai, matamai ta e to lua, maisi. E lua tau sanga ma le sutasi masina al whaasalang whaafalpuipui o le li o flaniko seu Manu. Watu atu iai e le fionga le whaamsino, o le whaamsino nga mawalunga justice tua tangaloa. Ina ua whaamao ni ona mo lianga le abitava le whaatamala wafua le maliu. E lua mo lianga le abitava le whaatamala wafua i le manuanga, e sifulua masina i le mo lianga lo na whaasalanga. Nā taimi e tuli whaatasi ava e se taimi na tau fia i lalo o le vai ngā leo. Ma ua le toi anga ai fo i a leali i e umia se lai sene ave tāwale mo le whātau sanga. O le whaalawalawe tau tāwale le ntupu le se fulo mati lua o lua tasi. Sa whai e le inunga a le to lua lea na manunu a maleisi ua maliu i le whale o tunia pope i le awauli. Ai Taunu'u atu lo whala niko malana pa anga o lote ave le whaatau o le tama ua maliu. Malato woa i le whale o le ua maliu, ma whaata watu le pusa taula strong la poa, ili awala ma le whangu maso vodka, Taunu'u le whale o le ua maliu,
Mawhai ele papa kiu ma toe whaawa wai le inunga I ina. Uma le inunga ma toe fo I tai lato uma ia ai oso tuai male tama ua maliu peitai na oso itua le taavale male awala ma afiai le ua maliu. O le tama na maliu ia tomasone ama soesa po kele kolio e ainga malisi to olua na le taavale. O lote ma pope junior. E tolu tangata na afia il whaalawalawa tau taavale lea. O le na maliu o tamasone ama soesa e whaali matusanga Januario Yeremia fase fulu ma pope junior soesa e lua lima e to lua na manunu atinga ina. I whaamaumaunga ale forma ina tiute il whalema I le unumoenga Dr. Sebastian Paulo. O le na maliu o Taunu'u atulawa o le manava o ngaonga afianga o lona ulu malona tino ma mafua anga fo ina o le maliu I le vainga al forma ai. O isi na Manua sa tonga fiti matoe Manuia. E manatul whaamsinonga sa le Tatou lava o na ave taavale le na avea le taavale I le po. I le umane o le inunga masa le tau foi o na I avea isi tangata I le whale le po lea. E whaapea lava le tangata o nae le a afia peitai o mau so I fua. O le maliu o tamasone o se avenga mamafa foi lea o le aamu ai le ave taavale lo na olanga atoa. E pe o na ta ua I whaamamonga a le whaamsino. Ta ua foi le whaamsinonga le tele o so I fua mau. Ono le ave taavale o na nae le ngata o le ave taavale o na ai o le sawa o le ave taavale. Whaamamonga le Afioga le whaamsino Justice Toa Tangaloa na Fofogaina le aso tolu o le masina nei. E au fiai le whaasalanga lua tausanga sutasi masina le whale pui o whalaniko seu Manu. E ono toi tu watu tu unga fautasi I le masina o me. Ina ia wha uma ia I sa o le samingo le ono sultau sanga te alon tu o tasi o Samoa. O le tu unga fautasi tu lula wa alom pao sa tu umol masina fau o mati peitai. E o mai nei, e pe on sa nol kom sina o le loena o le tolu lava fautasi o le stalatu. Ma watu fo ilo lato mana onga, e wha Taunu'u pel tu unga, peita en sa no awa pa au se avatu le komiti au tu, mo sa lato wha ai unga, pe tu e wha amana ia tilia I le wha umanga o sa o le ono sultau sanga ia me, pe wha awau pea. Le kulau tapina ina tine la tu komiti au tu ia toi tilo ia tu lamane ai matu kom tanga ia le tano ia kapteni ko até fa au le fai tu lamana na la tu komiti au tu ia pula posifi na lo komiti le le pa mo ma ia fa manga le lo sultau sanga ia ni masino mele fu fasino tu bangale O masalomia o le umina tu unga fautasi ma o ane I le taimi o le wha mai misela o mai I le taimi o le wha mai tele o COVID-19 fluiva ua sanga umia I lava le vā o le aini tu unga I le tai. Sao noa awa pa au masalo o tele ina mana o mia foi o na tue wha ale leia fautasi o nuu na iai. Le si fongo tai au fo mai Samoa mana tamua e Manuia tau mangol nei fo iaso. O le Tatou talafou pe no tau whaafonga iai ia u whapea o na ao ina ma tu whaatasia e le tamitai o le lua a me sene tanielu ia o le sui o le Tatou tautua ma le aunanga o lo I Samoa ia o lo o whapea I le ngata o lana au aunanga I tono TV tolu ma lo Tatou atnu o Samoa ia o lo whapea fui o na apa mai ia o mai le whaangaina e le Tatou wala leo ia pe ona longo puiri mai nei vaenga o le laulangi ia Tatou tala I mea sa tutupu o lo tutupu pea mai o le afa pea ona tutupu ma tutupu pea e le onge tala sole le Tatou tunu sole anyways e fa pena uma le laulangi na tura na o le soifua ma le ola e tutupu pea mea e tata ia e fa tura o tautua I le mea o COVID e pe e tu nga fam talanga fo e au mai a le faini tui ia ona mai le la tu tonunga fa tu spaia e ma mai e fa pe le lava ta tu te va ia signs o le to o mai o le o ta tu ri fa ola pe fa pe na o la to ma fo fonga e ai tau ese le titi le tonunga fo yo le si fonga ta fo la to malana va ai fa ar tu spaia e le o se fai au te le loan me tu spaia wi sta mai mea fa pe
siata saili. A nofo ne ma tilo. Lea sa fai matus pa ia tātou te loa le lata mai o tātou le toi afio mai. Pe ava aia science nei, pe ava aia ia mo meo whailonga, o a whailonga, o a wha, o mafui e, o taua, fe vai inga, o wha mai. E whai tau lawa pe nā tātou. Ai tila la talu ona e whaafonga, ma o loa, o fia nei tau sanga talu ona whanau Yesu. O le tau sanga nei. Lua afe, lua se lau, lua sfumatoru, talu ona whanau mai Yesu. Fia tau sanga talu ona o atu tala le i Samoa. Se lau wiva se furu ma le lua. Tatou whai tau lea. Lua afe, lua se lau, lua sfumatoru. Tau sanga, talu ona whanau mai Yesu. Na tatou wa ai a mea nei. Oa, o lolonga, o wha mai. Ioe. O tatou vai. Pau ale, e le o whailonga la mea e tilo i aile si ufongo tai au fo. A o le fe au e avatu. O le tapena. E le o whailonga la tatu, wa oisi tangata, piwha pia, lato wa ai wha ataritonunga. E wa ailo i mea ia, e sauro se mutele a sau mai o le si pitonu e tau whai mai, ua lata mai le li. Ua lata mai le li. Na lata mai ai le fia afe tau sanga taru ai, o le nei lava o matemi nei. A o le fe au tā ua mo i tātou. O le interpretation, le isi me sili on tā ua, tau te wa ailo loto i ai. Interpretation le tāta, how do we interpret the Bible? Tasi na mea, langa leo wa nga isi tangata ina le Faia'tui, ono to inga wa inga ia. E fai mai e li whapea mai e su e o whaini tui. Le lava fai atu tatou au nanga. Toi tilo le lei i lau interpretation o le tuspaia, ma lau fai tau, toi va ai tutoa. E wana an fai tau atua fai mai fai upu le whapea, fai mai fai upu le whapea, va ai i le mea atoa. Va ai i le mea atoa, ia e whai ngofia tatou. Lua afe, o se au tala pupu le taua ina avatu ai le mea o te taritonu au iai. E le whapea o whai atu o le mea sao lea, o le mea lea amatu space, o le mea lea o te taritonu au iai. O le alme o te taritonu iai. E sao. O whaailonga lava ia. E tala noa le tusi o Ioane i whaailonga. Sila le tusi o Ioane le evangalia, e tala noa i mea tau whaailonga. O au e fitu, o au. Nala, o le mea la tau titu wawa i langa leu te lunga o le COVID-19, langa le mai aisi comments e pi whapea mai lau te le whaini la tui, ona o le la tau tatonunga whaatus pa ia. Ai whai tau la whapea te o te lo tangata. E tu tupu loa mea, whai mai ua latarata mai le taimi o le li. Ua fia ne tausanga. Ua fia ne tausanga talu o na tūsia le tuspa ia ma whaavaina Afioga le tua. Ua whaitau wafe. A ole upu ale le te whaitau tua whai mai tuspa ia. A o mai mea ia. Ua tatu ua latarata mai. Ai tatu te le whaitau wina whapena. O loo whaitau wina. O le whaamanatu mai ia te au. Ta pena. E leo se mea oe le whaitau o mea ia. Ma e whaitau wao le langi. O le mea e whaitau e tatou. Soifua ta pena le oar tangata ia. Ai leo le saununga i whaeloa mai o ia o lana relationship ma le atua o whapea wa pipi i whapea mai Yesu. Ia po wailunga fo i ai lalo Yesu. Ai o whaelonga pe ona o mai. O more reminders to all of us. O le whaamanatu mai mō tātou uma. Ai leo le whapea o le tupua o le wha, ia tau mai cyclones o le Afiai, tātou whapea fuila, ia tatalo mai mō Samoa. Tatalo Samoa, po fia lava le laulangi o e nofo ai, tatalo mō Samoa, ia aua ne i o e, ma a fia Samoa le cyclone lea o le asau. Ia, na umalolo le po, alu watu ato e sau le tala le tai au Faafetai Samoa mo atou tarusanga.
lea ua le lavea Samoa i le cyclone. Na le lavea lo Samoa. Ai pi o ele cyclone hitai Tonga, hitai Fiti, pe hitai to e lauma. O lona winga ea o tatou tatalo ua whaasao ai Samoa, ai alu ona ua la iti tatalo isi nu uia ua. E vai, e sere te leo le tā ua nei mea. Te leo tā ua nei mea. Na malama ilo tā au sau le whaalinga ngon le te o Faafetai Samoa mo au tau tārsanga. Wa le la vea wa e sere matangi matatou. Ai sau le tala, matua ia whaatia ia nu tutua oi. O lona winga o fina ngalo lea. Pai ese te leo issues nei. A oile te whaafonga mai to inga comments hapea. Ia na ona tua lalo tua. Ewe. Aua tatou te whaonga ina tu spa ia. E whaiailo leo stai. I whaatonunga a ilatou. O loo a wala mai ai le poto ma le ata mai whaalea tua. E au wala i fo mai. Ma scientist. Ia. Ona. Ewe. Pena ngā le la be mana ia no teu wala ta pena whaapea. E tau te le i o i meo porkiki. Porkiki ele porkiki palpala. Ia na vami fo le na ita. Ai le ta pena wha au tafa tu whapea sia tatou a meo. Tau te o ai porkiki. Ni o fesoso ni mai le tala le ia le tua ia te o e mau. Pa talo fo i le mai ta i o vai. I o e lea u te vai atu i ia vai ia malo. E whtau tūtira atu lea i lo swafa, ia, alo whatua rimoni, ia, ma le ainga. I tamitai o vai rimoni oso i malo to fili. Malo le maftamai. Fou le leisi wao, i Samaeli, Salevi, Yoritana Saufoi, Philip Vili, Tatou uma, Papa Rodney, karo whae sole. O ese longari o poaso na ifto vai malo Faafetai le felo mai King T Faafetai le felo mai le nevanga o tautua tautala telesi Viliamu a Pisala Esekia and Lisa Asi Lina Asi Ismaeli Salevi Faafetai tele ia mo le felo mai le Monica Yando na ia pe e tau whapenare wa ai re tatou tautua. Nanga woto a te le atato. E whapena mawhafonga. E o olo ina, tai peila o le mawhafonga le no whai atu. Tua i sa o alo longa ina tupu mai au kilani. Tua i sa o a tangate le tua ia nai home, nai gays, ma nai lesbian. Eoi. Hei se vai ane tatu ia tatou o lea. O whape o nai tangata o le meo le homosexual ua mafua ai na lo longa. Vai ai la u leva ai na. Io e whape nā le tilo le tatou ala leo ma le tatou porkala ma le tatou aunanga. I mea whape e au ngā o ngā tilo tau whaalo loto te isi le vai. Ma tau whaalau tele te isi le whaalongo. On whaingo fiaila. Ia pēla le mena te watu. Pēla o whai atu. E le ma whai na tatou whai. E sao. O sao. O le tuspa ia la vai. Paipo le spaipo. O lana wa ai wha tuspa ia. O lana o mai o wha ai longa pe a o mai le toi o mai o Yesu ilo langi. Ia o whai longa ia tau te whai ia. Pe o na mori mau mai. O a wha, o wha mai, o lo longa, o mafui e. Ia au a fia ni mea te tupu nei. Uma tu whare tsunami na uma nei i Samoa te whaalongo atu. Tua ia tā whaonga i aso sā. Ia e tua ia lele. Ai a tatu wa ai to ai le nā tūra le ola. Na manu la mai le siata pitola au le tau whai atu. Ia e. Tau te wa ai e mea ia. Pe a fua le taimi o tu spa ia, ma le tūsia o tu spa ia, ma le taimi le neo tatu. Ia ma le kā lena o le e fua ma olai. Lua afe, lua se fulu ma le tolu, tausanga. Talu o na whanau mai Yesu i le laulangi. E mua la whanau Yesu. Muni nei de telo isi mea ma meo e kālesia ese lea o tatou iai i le teminei. Ai o lau interpretation e melea. E tau te le whaitawina whapena.
e paule fe au o fa manatu mai ia te oi mau. Tapenga ngungu, lo wala i le whaorotanga. O te tapenanga le me taua. Au e te aru e ili le pū mawala au tangata o au whaolaina. O matou e le lotu whaolaina. Tatou tilo lau tele te isi le vai. Ai au aisa, so le pū mo whapena, le mtapsi sidio nei mea. Tatou te wa ai e maritotoa. Tatou loa le tā ua. O le toe wa ai. E o foi la fai mai Yesu le tusi da Ioane. Le ale no fai ato le tusi e tele fa matalaina o fa ai longa. Tusi Ioane. Fa matalai e mena o le o au. O au le ola, o au le a, o au le a fitu. E la vea e la masimele o au o le mala malama. E te sila fia Samoa. E te fai tauro le tala na Ioane fai mai Yesu o au o le mala malama. A ua lua afe lua se furu maritolu, talu o na whanau mai Yesu, o le taimia na whanau o Yesu. There was a light. Taimia na mai ene malamalama o le atua i langi. O le malamalama la, e whapea. Pe o lo filima le te silisila mai ai. Ele se malamalama e mo mai mamou. Ele se atua na saua malu ese. E le alu ese malamalama o le atua ua tuina mai. Stay there, stay still, stay firm. Le malamalama. Lea, pe o lima lea. O le taimia na whanau mai e Yesu i le lalolangi, ma toi alu ese atu. Lea wa ia Tatou lo na malamalama. O le Faafetauli, o au. O au. E le o le malamalama. Here is the problem. The problem is me, not the light. E le o le atua, e le o Yesu, Faafetauli, o au. E ta oto mene malamalama. Ai ui fa au tafa. Ewa. Ni lau ta matu ia o tele taranoa ia te oi. Faitaria oi. Ewa. Ale lau taranoa te te au. Ua uma ona ta oto le malamalama o le atua. Whanau lo Yesu malamalama. O aula. E fefe umatana malamalama. O te musu o te alu I to tonu o le malamalama. Vai lali tā ua le mea lea. O Tatou e te tau ono Tatou filosofi to tonu o le malamalama. Ewa. Ai leo le malamalama fai mai tele au tala fai mai Tatou sole. Mena e se le atua Tatou. E le alu ese se atua Tatou. O Tatou e o ese ma le atua. Ewa. E le mawhai na Tatou won fai mai. Mena o winga na e alei na ese le atua ma oe. Ona o Tatou wanga ma Tatou. E le alu ese o Tatou e o ese ma le atua. Simple as that. Anyway. Ia, se tātou tatou pese lea. E foi me lola le se tama I malolonga le la fai. Ia tātou to ia ngai foi le I tātou e kiki tatou polo. Ioe. Tātou ia o le saulu tātou malo ne Afiafi. A matatou elo ina ia ona tātou o taranoa por kiki. Ia mtou pala vale me foi ia tia. Le la tātou pese lea. Usi me la fafo. Suele moanga saili le vau saili le tofa kaliao fifa longo absuleo
Kingofu of mamafapau, ngayon lang ay lekumaw. Ang mahuli ang nakamafuka yo ni Fababaw. Mo'y malay kumamaw, mo'y mikinyo faawawaw. Mo may loboki aw ngingalo sa fungala. Aw bayaya sa wakali, o at sa foy wakali awe. Yo eleli, o elekali ma o lepule. O at sa marikang akafo, o at sa marikang akawamo. Ilo foy mga ipekali, kanyo lang gabala aw mo kako. Wang na sort of foy aw lelangi. Kung afoy makaniwan, for the night is sami. Away kuma mawo ikage wasaule musu. Why abela upele ai no wase uwe. Oh yawe. In my future, we want to see her. Oyo la wo, ola ukai mange pele lo uloko. Kapifa lomo wa sumiyo. Sube le moanga sa ile pau, sa ile profa kali au. Kapifa lomo wa sumiyo. Baay, okay kangi, ngoko ang nasilyo lo lilangi, okay kangi. Huwag nga mafukia nga wala fuwai, okay kangi. Kagoki ko'y mafuka iyay likay mi, okay kangi. Mawala au yesu o yo likali. Pakawa se konge minguke oikula ono bola ole okele lo ekawa awake nga we on spend time with family and myself makua awale lo ekawa ke Kifa lomo wa sumiyo. Suele muanga sa ile pau, sa ile profa kali au. Kifa lomo wa sumiyo. You're right.
Ia. O nai pese sui fefiloina ia masai e fo i lautou whaafonganga io e male whaafonga Tatou wa Taunu'u. Muna tu alava ia le taranoa whaatusipa ia tu whapefo i teisas whef ia ata le taranoa tu tusipa ia tu comments. E pie na ia Tatou me ia se male vaanga le na. Se o pae to life insurance. Pevo na whai atu Samoa. O le vai tau le nei o leo langa. Ua tatau na e tapena e oe mo oe lava. Ia awani toi tinga aina lau whanau, ia po ainga poto poto. Tapena lau life insurance, a o mea te mea ruari tangata, anu tangata ia. Ioe, o mele wala au, o sor tangata ia, ai lewa umana tapena e oe, pe tapena e au, lata ita life insurance. Ia e tu i lata whanau e whaiai, ia toi taimi, ioe, ai aua le whialua i oti alu, ai tinga aina i tangata. Le winga tonu na meta o le life insurance. So ta pena le life insurance Tatou o le vanga o tau o le first financial security. O le lato the main product o tau o le IUL po le index universal life. O to tonu la le product le e iai to tonu le living benefits, ma le cash value. O le lato living benefits e wha au ngā a o e so i fua pia. I le pe le taipei o life insurance ia aso se ilonga e te maliu pe o te oti ia whato a tau. Ia e se foi no ta maliu, e se foi no e maliu mo ta oti. Ia a tele wha mau investigations e whai. Ia e whato a isi mai se tupe pe a whai o lea. A o le life insurance lea. E te whaonga aina lau policy, e te whaonga aina lau contribution
pe au o le taimi o le te soifua. A o lo whangaina foi lea, e te le totongia. Aisia, se wā tupe. O le winga tonu na e taua ni to inga whainga fou, life insurance o taua, o le first financial security, ia mo, e le ngata foi la ile nā, a o le cash value, e la tu te whangaina mo whaalawe lawe whafosei. E mwhaiona e nonoina, ia, iei fo tūlanga lava na, e te le toe tau tutongia, pe fsoswani fo i lau retirement. E mawhai fo i la manatua, se tofu tangata ia mamai o le tino, tau te wheo ai mamai. I fo i la mai tu mau, o mai le pipisi, ka nesa, po le ale to inga stage wo, i ka nesa tatou, e mawhai o na maua i lalo le vanga munumuri o ta ua o le final expense, po le final expenses. E kori whai, mai lava tatou pe ale pasia, ia tatou, le physical, pe ale pasia, le blood test tatou, e kori whai, malava la tatou, i lalo le category lea, o le final expense, po le final expenses. Molo si la fia Samoa, wala wane, mo nisi whamtalanga, wala wane, i le li o mata whara tami whatilua, iwa fitu tasi, tolu o tolu, wha fitu tolu lua, whafonga mai, iwa fitu tasi, tolu o tolu, wha fitu tolu lua. Ia porta meta i o Sherry Fatilua, i le telefoni, Lima o tolu, tolu lua valu, wha ono, wha iwa. Meta i o Sherry, por fatua ia Sherry Fatilua, i le telefoni, Lima o tolu, tolu lua valu, wha ono, wha iwa. Vaingana o le life insurance, Paradise Supermarket and Store. O le whale oloa e maua i so se oloa Samoa. E te maua i mea taulima, e te sisilo mawhau le ula leo te ula tuai, ia e maua fo i tutonu o le whale oloa o le Paradise Supermarket i tutonu o le Aio Anaheim. Te tala me le aso ngafua, pa ia le aso whareileo o vai aso uma, e le tapunia i le aso tonai, ma le aso sa, ia ono o le tamaitai pule. Ia e pei e tutonu le kale si aso fitu, e whaalo alo tele le tamaitai i siana fo i tāpua inga, e le te tala inai, mo le aso tonai, ma le aso sa. A o le aso ngafua i le aso whareile, ia o aso na te asia si ai, i le tuatusi, tolu tasi, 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 West Lincoln Avenue, Anaheim, California, iwa lua valu o tasi. Mo tatou e atu sisifanga isa sae, o Lincoln na wha umatu e Carson, pe sao au, ia o na, la te mauai le whale o loa le na o le Paradise Supermarket, fesili mo te matai pule le atuiva o li Crystal aso au. Le whale o loa o lo i tutonu le Aio Anaheim, tautuaina, lo tau pa ia o tau uma o lo o lala le nava i ai Anaheim, Garden Grove, o Westminster, fa solo atua i Santa Ana, alu atu le loi Sanieko, mea uma nava i pano atua o le whale o loa nātou te asia ne iai. Vaenga lona lua o le tautua arta mai tai o le atu iwa o le Crystal aso au. E iai e whaingoina o le Crystal's Room and Board, o whale ona whale te tele na e Lima, tai fitu, tai ono potu moe, na te tausi ai ia senior citizens. O lana tasi o lana pisinisi rona lua na e tautuaina le ngata o community a Samoa, so se tangata, Palangi, tangatauli, Filipino, Mexico, e oe. Whai maritara mtu atu tumu a whale, o lana au nanga lea, o tamaita i mai le Manuiagatele, le atuiva o li Kristo laso au, whaasota ia ne il telefoni, fitu tasi wha, 553, valu 5, fitu oto e whaafonga mai, telefoni fitu tasi wha, 553, valu 5, fitu o. Le aluna le tu se sai, a ngai le tu isi sifo, e te maua le aio kasoni, po le City of Carson, ia le whale o lo Samoa, o le li o tiuna po asa, ma le au whaingaruenga, e te maua ai so se mea ai Samoa. O le whalaua Samoa, le whale lea, au wola, ia e 5 aso le vai aso e felesi pea le whalaua Samoa. Ia, asesiane i le whale o loa o le li o tiuna po asa, ma le au whaingaruenga. Ia e te maua so se mea ai tau sami vela. Sapasui, povi masima, suaia, whalai mamoe, whalai povi, talo, o whai,
e te fiu a ulau e maua uma. Asesiane iai i le fale oloa o poasa i le ai o kasen. Performance auto sales. O le whatavale ua e loa ua whaisi tuai o lau ta'avale na iai asesiane i le performance auto sales. O le lei o le vanga ia, they finance their own vehicles. Mo oe nai whaale le lei le vanga o credits, asesiane i le whatavale lea, e te le so la tufsosani o le tuatusi tasi lima wha o East Whittier Boulevard, City of Whittier, California, 90601. Faso ta ile li pule aiki manda o sieli intia Sri Lanka, le alika ula tunu Sri Lanka, ia le na e whasaone oe le ngoa pe a misiatu maleli o church o ila ua le na o lo o vaaya le fale ta vale lea o telefoni o le ofisa 5 ono iwa 5 ono iwa selau o telefoni fe aveai iwa o iwa ono tolulua ono 5 ono tasi le o le leia credit sa tatou fale ta vale le mo oe pe ona fai atu e finance lava e latou a latou ta vale o le ala fai ngofie lea ia le mo i latou soson tele mo oe ia mana tatou vai lea vai ana le au ngai a tau o tele pe se tu lunga i o le ipu lea a vatu e lua inu manga de tai au ai tele fa ngai na toothbrush lua tai au lua la fiafi e fuar condition o lo iai oe fai fo na tolu e fai na fa de tai au fa le fiafi e vala mai i le telefoni lua limono lua tolu fitu o no lua fisili mo le tina ia soli ia e te lua talanoa ma fa malama o le vaila vaia e au ngā i musele po cells o body cells from head to toe tatou e fausia o tatou tino i musele e soifua maloloina lo musele o tatou fengofia fo'i na fete na i mafa mai o lo o afatia ai ma sati ai le soifua ma leola o oe mau ma tatou uma ele ngata fo'i i le vai o lana cream le ua taua o le renew 28 o lo no winga o le 28 le o le renew 28 o lo no winga 28 days after ever ai ua bisuinga ma fo'i o le sita ngata mana overnight na nginge tua fa pelo ia work le winga nga le renew 28 e lua se fu valu waso ona e tiro la ia le ile swinga ai mo meti nga la voltino e te alava ile taimi e te whangaina o mo fōlinga ma vaenga pe e fia au le tele ia nala lua se fu valu waso e apply ele i lo tin i o fōlinga ona ftoa e tiro le ia i sina swinga ai le tasi atu rore ni vai tu lo suiel me tatou ia ona te ia le fa pena o vaenga nisi o vaenga muli le matatala no tu nei mer Faia'oga o tatou au i le Tuilaepa le ua to suma 2 minute ia ona tune in mai lole o sunga Faia'oga le Afioga ia Muliagatele Brian Lima ia matatala no ma tapenanga tatou au le io o mai faiunga nei masina o lo winga e alana o fatu vanga muli o tatou pepa le na vatu e sei nei la stona nei e faiele matu fia i le fale ua taua o le Brothers Bar and Creole o le e le se fale tele ia e pise fōringa me se night club ina o le fatino ina i le matu fa moe ia mo tatou uma i nei California o the city of Cardina e iai tonu afa pe ke interest ai ia e vala au mai le telefoni ta watu ia te o le address e te susua to ama teleono ia fiafi o le aso to nai o le afaiele matu fiafia ma sei nei o le famoe mo le matu meka raffle lea e whaatupe nai sia matou au nanga foi le fai le ua tolu o tausanga lona tolu nei talu on Fataunu'u o le lua i tausanga lava na matou ave nai le au taalo le lua afe se lau mona tupu a tamata alo e le ngata foi le ia matou au le kale sia foi le asa fai le ava whaafeilo ai
na tufa i le kalesia le malama o le ola, tofu tamata alo malana 5 se lau tala. Amerika. I le ngata tamata alo e afua my coaches, o officials, na afia uma i le whae o latu ta i 5 se lau mai isi e kalesia. E le ngata i le whao ngā o le hola le kalesia. Ai toi tufa i le kalesia, malama o le ola. I le ai o kasone, ai o kasen, o lo iai le kalesia tele le na, ia, o whaalua na whai, whaalua na whai e mātou, whaalua whai na whai i le kalesia. O mātou te milona lua, ia ta iafe a tamata alo ma le au atoa. Ne fuira o toi ta pena, and this is our culture, for our boys, for our rugby team. O le culture, o mātou me whaawau lea i tausanga uma, e mo o mia la lo tu au, e tu mai, e fōai oe, presente mātou, o tātou uma la valena. O le tātou ngā luenga whai whaatasi, e le o whai e New Zealand, e le o whai e Australia. Na ine ia i Amerika, o lona winga o le au o tātou, e tauro o le au mai nei i Amerika. O lona winga mtua tau sini o, e mai nei, a wai mautinoa. Le au mai nei e watui ala to tupe, e le o ave i le uni la kapi e tātou ni tupe. E oe, le se tupe. Aisea, I was there. Te leo tau sanga tu i le ola. Le ai ma se tāla na mawai. A o lea lau o te saupi, o le mafuanga lea. E nauna wai le loto. A whai e lea o le mato vaitaimi. A o le vaitaimi o tūpulanga ua whai mai. Te le lo latu sau mo le economy e Samoa. Tourism, to a tele o tourism, e a fua na fasili, o whea na mea mai ei le au. Fasili, somewhere in the South Pacific. So we have to go. We have to go and see. E pe o ina e a fua ina whai atu Samoa. A o tu i le tino au tamawhanau. At least something. Anyway, at least. E te nane se lau tā la lea. E ta pena e le si vaenga o lo presidente ai i ala fionga i ali lo pulotu li lo, fetu li lo. Mala na fo i vaenga o la tau e hostinga. La tau e tutongia le fale Taunu'u nai. A o mātou lai whatinoina le tupe tu'u i Lima ma tu'u i tangatama. E leo le whamoe ina i o mai e siampini nei. O le mena o le mea tau o tau. A o le mātou la vangaluenga. So le mātou te hanga le lei atu. I loutou so i fua tu i loutou ola. Tu ua au tau whanau mo tau ainga mo tau taitaurua. Ia e mai mo le au ngā ia ai. O lo au ngā o tau mo le atunu. Vevesi lau whai porukiki na ina. Ma vevesi ai ma whaatasi tau me le atunu. Ai tau te whele lei solo o tau e awele fua le tatou atunu. E i loa ai e le lalolangi o whea le me tū ai Samoa. Le winga lea. O le winga lea o le mātou tautua. I nei tau whapea foi. So le o whea asu e iau tau tupe li i ato o Samoa. Ia o lea. O le ngā luenga la au. E whaamanino, whaamalama oe. Even a penny. We don't touch it. Mau te le tango i se sene pe whaongaina. O loto au ma loto alosi. E tu ina mai. A lea o te whai atu. O lauto mta whaioi, fe soa soni mai. Au mai lau se leni. O la mato mta whaioi, e whatino mata uai tatou uma. I Amerika nei, whaftai tele ia te auto New Zealand. O le ua o mai lau tau le va aile se senga o tupe. Ia o le lava o tau au. Whaftai tele ia le fe soa soni mai i me mau ma Australia. Ia o nai vaenga muli le nao nai whaasirisilanga ia. I o e Samoa mo lo sila fia. E tau o tele le vaenga leo leo vai atu toi ono minute, tali Tuilaepa o le Tuilaepa ia e Taunu'u mai ai le Tatou le sunga le Faia'oga ia pe a fai o le o tutuangia le temi nei, ai o le Tuilaepa ia e mauai se mataini, e matitala noa tua i tāpenanga le Tatou au, e umalo i nei le leke i nei Los Angeles ia ona whelelei lola ia le i Canada. So i nei ma Canada ia pe umalo o nga ilole i Hong Kong. Sewa e umale tausanga all year round o Hawaii tama whanau o le atunu. E tau whai loa le tatou atunu i le lalulangi.
e leo fele le fua e leo tinga ina tu ile tino a fai o te sala no me ia a leo te fai atu no taola i to inga olanga le e le se olanga fai ngofie ne i to fa pe fai ngofie le ai so le e tu ile tino e le mau se moele a se ia o ora ina fai ina ta te le fia fo ile atunu ta te oso le malvala ta te loa tua fōringa ino tangata e oi ta te savali atu ele ma sisi fia vavai ma ia teita pe a savali atu fai ina le mena oi le mela na le ona matula ngona mea ia e oi Samoa le Taunu'u tautuana ma oe au tamwhana tautuana ma oe halo ma whanau le Taunu'u a o se fulu tala a o se lau tala tatu te matitivai Ole nā Samoa. Nā o pipi amatu. A olo i nā le whaitalia. Ia, o te tatonu. Tātatu pese lea. A tonu e umatu tatu pese o i nei le fionga i le Faia'oga. Ia, o na whawole o le matu tano. A o le vanga muni au lau tano. Ia, no, tala noa tu le tatu kiki ngā polo. Po tatu vanga whapor kiki. Tele meo te fia tano i ai. Mauri tō vai. Ia, usimela whafo. Ole o langa o Samoa, e Muliagatele lava, e vai o na tūlanga, I le soifua mai o tangata. Mana o na Manuia, ai mai sele mamalu. O ia maku, e ai loa o nava mamataru. Tautua nama oe, fautuana umaia. E momi aloto e foi mai maleta o Afia. O ana fea e a, na mata mai ai. Io e kualoa lava tausanga, o soifua I pe Samoa. Te anu I Amerika, sole ua de ingalo. E via pea oe tangata, I lau anga nu whaatau sala. Tautua nama oe, fautuana umaia. E mo'omi aloto e fo'i mai male tau Afia. Ia, o te teretonu o leo vai atu o lea ua angai mai ia le sunga I le Faia'oga po le afinga Faia'oga. Le ratu mai lunga o le tatou mo le whaafonga fo'i. Ia sa moe lau whaafonga. Ia.
Whaftai le tua lea ua wawa iatu, ia lea ua ilunga nei, ia le Afioga ia Muliagatele, Brian Lima, ia o le Faia'oga o le tatou au le Manu Samoa, ia e pe o na lausilafia ai, ia le tatou atunu whaafongafonga. Ia, talofa le Afioga Muliagatele, whaftai ia i le talia fo i le wala au, ina ia mawhai o na maua se hawa noa, ia ua fo i le nei tū lalolangi. Ai maise ai Muliagatele, ia pe o lela a ngai mai o tau i nei le mātou tūlangi. Ia whaftai ua maua se tā hawa noa, ua leman sa ili atu, ia e lau Afioga, au whaafongafonga le nei tū. Ia, whaatala whamaia i leo tātou Taunu'u, ia ma le i le nei vaenga o le aso. Ia, whaatala whātu i lau sunga Tuilaepa. Whaatonu o le o kalame ma la leo. Whaatala whātu fo i paia man malo statu Taunu'u o e papa au i Amerika. Ia le ngata i lea o so Samoa o lo whai o na mo mai ni Fasa lau ma so se tua ni la langi. Ma lo so i fo lau le ma lo le langi matafi nei vaenga matango fio le nei aso. Whaftai tele Mulianga, ia, e lo toe po malai i le sila mai e le Taunu'u, vai atu o lo maua tino malosi, e ani tapenanga o le nei aso. Ia, alo mo lava le malosi mai le li. Me se foi ia Fofogaina nei aso, Fofogaina sa Faafetai nei aso, me se foi tanto au le asa ai o la tutolenina nei aso. Ia lo Manuia me uba. Alo Manuia foi tapenanga tanto au alfa mo lea e fatino atu ia o toi nai au lei, sabe toi lo vai aso. Whaftai Mulianga, o leo te matamatatu pe o le nā ua i le numero tolu tātou, i le overall, o le sao leo? Ia, te minei o leo whatatia mai i le ranking talo na uma i a Sydney. Ia leo la le tūlanga tolu ai tātou i whangasolonga whatulanga au te minei, lan tolu ai i a tātou. Whaftai, o le ase tāpenanga ar Tatou au oro i le te minei, o le are tūlanga o le stamina i po le chemistry tamata alo i le nei vaenga o tāpenanga. Ia, o tāpenanga Tatou au tāpenanga vai se tūlanga maulunga. Nga fo i whanua moe le tāpena tuai i a rei. O nā tūlanga rewa i ai la usunga Tuilaepa i le utoi whai mo fie i a tūlanga rewa whangasolo i nei competition te mine. Ua tau whai tau iwi uma au i le whāpito runga. Ia ni se fo i o tūlanga rewa whatatia mai nei le wuraki i le format fo le tau whatatia matatu whai mo tau sahari. E le tau whai mo fia la i tapenanga uma. E me se fo i a tūlanga leo whatatia mai ko tatou te pū whatasi ma le au o tō le Amerika. Ia i le whai mo fia. Ia tapenanga tatoa, ia tapenanga vai tuanga masai. Ia nā fo i te silfia o le PRX, ia fo tūlanga o le stamina. Ia o talunga ia tauna lava le marusia le mantena manama. Ia o lo tapena o mai me lua, ia me uma. A o te me whatinu ai. Ia o lava atoa, tūlanga e pe o le iai. A me se lava le tato fitu le wei te minei le vave le wei e taluma. Ia, mon. Ia se mai ai tūro tau sanga taluai. Ia e fore me o tau sanga mama loni koma ia. Tūlanga le whatinonga o tato fitu. E tatau ala le stamina. Ia. Le endurance, ia umina Lima nawa te me whatinu e taluma. Tūlanga na le wei le tapena matua tatu au me uma. Ina ia atoa te whatinu ai whamoe moele ia o tui alei. Mulianga i lea se i Hamilton, pei o ina lea na tau whale tonu, o le tāpenanga, o le tau, o lea se isi mea na lai o na whapea le tāpenanga Tatou au i Hamilton. Ia, o Hamilton ia e sa tāpena fo ia e tūlanga e nei mulu. Tūlanga e o Tatou au. Ai o le tūlanga fo i leo le whaong aina o Manua. Ai mai si o le tawhing o le position. Ia pe tūlanga le se sa whatūlanga mai o le sapu le tatou o whiti mawhani. Ia 20 kilo atu talonga le whatinonga.
Ia o tulanga lava le tauwhia ma le lava lo sa'i tauwhia tatou po. Ia tulanga nga sa whale tonu e tatou talonga le maforani ma talonga le mawhiti anga se rava rau le awhiti. Ia rau le awhiti le whaiona e awe e se polo ta alwa. Ma pio nālea sa tau whale tonu e tatou. Ia ma tulanga hoi lea Tuilaepa o le decision making e po le whainga whai. Ia tulanga lava nga ina tua hoi tatou au o lea sa tau sanga mua lente atu. Lea sa awai e tuai HSBC. Tau Markovits. Ia maltotelo tamiti fau. Lea o tau sanga lono lua lente. Ia o loo te lea lava le learning experience a tamita ali le tuna le tuna. Ai pe o tulanga na lea ono le sa lea o FC Lima. I whale tonu, ran whale tonu I Hamilton. Ia o tapenanga ia e tā pena lava e tā pena mai lava atotua. Ai o whai unga na e to tonu marai. Whai unga whai decision making. Ia ma gave away too many position ka kouza ka unka ofu. I le rego fiku. Ia maua lana maua. Ia o le fitu fo ia whamahina o avano e maua. Maua la tatua avano. Tau na whao. Le tatua avano e maua. O nei peo na whai atu tala tenu o sola. Ia o tapenanga lau iai si au e maua luma tapenanga. Ia e le mai tau mai Tuilaepa. Ia na mata mai whamoi muele I Hong Kong. A ki kilo lai dai. E le ai ma se au ua soso se lua sampini. E se au sampini Hong Kong. E se au sampini Tupai. E se au sampini o Cape Town lenga I Tatou. Sau Hamilton, e se au. Sau Sydney, e se foi au. O ila e loa. O lo fai lava tau I vinga I le o iei lava se au oi longa lona Tuilaepa. E mawhai ona lua sampini pe back to back. E ape tulanga na mawhai longa. E loa ai le tau whai tāpena o mo au uma le whamu mo le temine. Tulanga na e le HSBC le World Rugby. E moni au lau whionga Faia'oga. E le o toi whai ngofia se au. E o ai au sa I lalo o tau sinio uma I o tau whai. E asau ta penanga lau whionga Faia'oga ina ia maintain the position na we tatou au le temine ia po le anga toi foi I numero momo. Ia o le tulanga o lo tapena uma me uma. Tapena le au eile la so. Ia tau whai tapena uma foi au. Lewa uma atu ia Sydney. Ia tolu awa iaso e whai ia awe. Ia o tapenanga uma au e leo te whatamana. Lea foi la e tapena tu e tato au na whamuwhai lea I awe. Ia le whatamala tapenanga. E le whatamala. Ona leo matou lua. E tatau lava ona maua luma se tūlanga tauna o e tatoa. Ina ia maintain e tatou lunga e le top 4. Wai whatamala lo. Whatamala lo. Ai me se lava la pe whatamala tu Pukeki. Ia. Whatamala tu lola e Pukeki. Leo whatulanga mai. Io tatou ma New Zealand, Amerika lea e tatou te patase machilu. Ia. Matua o New Zealand lea e top le termine. O South Africa. So le tatou. Ai ata tilo la ia I le whatulanga. E le o mamao ni va. Tau lea e tuto. E le mamao fo I matu. A lalo mai o tuto. Ia e tau la tutu sai ia tatou maforani. Ia so mai ai. Ia martasi ai pe lua ai lava. Una wina. E le o se tau ranga whengo fie. Le whakaso le temile te to fitu. E le se tu ranga whengo fie. Ia matua e se tu ranga leo tapena pena ia. Ai me se foi le si fo me o leo whatatia mai a mata e whakamato samani. So me fo la lea Tuilaepa e nas fulu lua. Lono wino. E ta tauna umai for the serious day. Wa tauna to top 12. E a top 12.
ia ona vele to au to no fo me fo le fatatia mai le rock ai a to top 4 ia o to qualify sa o ala no Olympics ia saloa no fo man la mai foi ia lo su ia me se foi fa fo anga la to no lo fa fo mai foi to na le wa fa na solo e no winga la tule a alu fo mai fo le a o le top 12 no winga a faina fatatia mai puke to te pu fata si ma fiti mani usila e tulanga le o top 12 top teams ia ma tu foi fanga solonga me la matanga mai o le serious ia amata lusu fa ia alu le tipi mai la lusu no ia la ia le la uma sulu ale la sulu solo la vese tulanga faina tata ia tulanga le fanga solo te to fitu temile E ise suinga o Tatou au Mulianga mai le au nei sini ma Hamilton le au lela au mai nei. E ise suinga intama wa le o toiai e intama o la vivea e ise suinga o Tatou au mai i a sini ma Hamilton. Ia, masallo le sina suinga la titi. Suinga la titi. Ai vai aso le o lo fanga solo e tapena. Ia ma tau a sei fo ia tamata alo le asa fa Manuia. Salula tai au ia fai e lor fai uma i tamata alo ia e sala vivia pe ato tole malo soltino pe afatia foi ale tai au la ne fai uma ia foi uma na se de tanto physiotherapist ni e tulanga ia pawale al me sa tau pole ia o totelo na pe o ia lava na isi tamai au le fai lava ona salo wa fa muta ile si sta sa na torne ia la o mon fai la to operation le fai la fa wa le fa mo to sa na torne ia la wa I va le amata fai rehab ta pe na fo I mo fai mo to sa ai ro ia la ni si o lo Manu ia fa na solo I treatment tu la fa pena Salo la sua taia, e lo fanga. Ia Afapea e o taia o ele o ato tuar malo si o tamani. Ia la ia swing al fifi no to a mo ale. O le e to tonu Tatou au le li o e mafainga qualify I le Olympics. I temine. Ia matua fo ia fai punga serious le fanga solo. O ono ia tuna pia tu salewa halfway tu salewa half e ale tu tolu tato tu tolu tato o le ala ia la tato avano e mafai o tato au sia tu la fa pe tau sisi pe tato le mo lunga pa tira mai lunga la tau fo I tuna me uma ia toi pe ona fai teno sola ia ona o le tutolu le tato so me I tufa tai tas lava ai e va a fare tuntato e fai ana so tu ono tu fitu sidia tu akato e tu langa le ai ona e va la latta la e pe o tu ale ai e tato e ma fai ona tato fa pito e a per ko lunga la fatti non ale ai ale e fa mo le ono le toi ono tu ne se toi Muliagatele o le lava e baba ele fainga o fie la unga luenga fa Faia'oga. Ma le tam fai ia tu mau le Tatou au ai mai se fu sia vanoa I le Olympics. A matu nei LA Mulianga o le a toi fia ni talonga to toi e mai le series o le netau sanga ato. A LA. Ia. Ia ona sole no Vancouver. Tu se o malava LA o vai aso lava na so ai Faatalanua ai Vancouver. O malava Vancouver. Ia ona tapena la I Hong Kong, Singapore. O malola Hong Kong, Singapore. Ona toilo la I tunu me lu muli. O France. Ia malando. Ia. Toilo ona ia LA. Toilo le Lima.
Ia a umai a Vancouver. Toiler fa. Ele fai ngofia sori. O lo tele pea ta longa ia tutoe. Ia a lawasi sila Faia'oga ia maintain at least I tulanga le o lo ia terminate le tau siniofo ia maua numel momua. Ia o tatou maua lunga top 3, top 5 o la so fingaru tulanga le. Ia o le tulanga na le ta pena I tatou. Ena ia ta mawhai ai maintain uma I le wha. At least o lunga to fo. O tulanga lana lea e ta pena I tatou au temine. Ina ia au sia al wha ki to lunga apa ua o semi-final. A le ai e tauna pa u mai lunga I le final. So so le e lava na ro I tatou au. A uma lava la tuna meni o no whaina pa u mai lunga al whaina. No vinga o tatou lunga al wha ki to lunga. Wale toi ono ia tuna meni ia e stoi o le. Whama moe le serious stuff sanga le. Muliagatele e se suinga o tula fono mai tau sanga na te anei ai mai se lava I tamata alo tama o la vivea I se suinga vave mai tau sanga o mavai se yo martemne Ele o ia se suinga tele mantua foi e se fulu tolu a tama fili fa nga I tuna menetas o se tolu ia e pule lava o I lau fulu lua fa nga Sulu lua whaanga. Pai ta inga e a whapea leo o manao e wha se fulu tolu I a la whai. E whilo leo se fulu lua le wha wau tālonga le. A umana tālonga le no mawhawhaula I a tua mai la whai tonu sulu lua e wha manolo I a o ai lava se tamata alo e fua lava la le tālonga o le a whai. Fua lava tālonga la whai. O tutilo ato le tamale tauna o ngā tālonga. Ia na mailo I e tono sulu. Ia whatu sisto ata sefu. Whanumero le sutolu e. Whato sutolu e tamale. Pia whapena. Aile o Iesu sulu a tele Tuilaepa. Le alava le tau sangalin te o ele na amata mai tupai. Whaua ia. Olo ele o Iesu sulu a tele. E sutolu lava nampa whaonga. Whaonga tunu me teles. O tonu Mulianga o lauta penanga ma le vava ai Samoa I le au te lenga o tamata alo ele ngata o le physical au le mafau pe o le merna sa la pe ai tatu tamata alo le ngata mai fo tatu vai te ia e o mai se te mele o mau atu o le vave o na Faia'ina le mafau ia le asa uta penanga ua vave ina suia whapea ia tamita alo finau mai ai le 2 minute e taua I le 2 minute lono winga o le ala o mai moina te leo tapenanga I le tulea ma falon na fili loa ia matou te taua vina te to fitu Tuilaepa ai ko viti lo ia ko viti lo ia tau sanga atu ele ni tuna men no ono le tulanga al fama ilo COVID wa Afioga mai la le ala na matou fa mai na tau sama atu e pio rai ia tulanga ia ele atu ai tatua ele o atu ai tatua ono le o Tatou ia ele pe io atu le New Zealand mai sia tunu ele le o development ia so longa po kalamba la kapi o Tatou ia ata mo sina taleni ile kitilo atu I tatou whangasolo ngale whangasolo I tatou tau fitu nei locally mo wala sa taleni kitilo stamta ale lita on au mai dole tutu Muna mai dole tutu ia amata leo na tau I tutu sa ile weights ia afa pe whale tonu turanga tau skills ia ona malue foi le skills I turanga pena kitilo la pe any gaps foi le tau whatung. Pea e short le tulanga tau I le strength, ia ona manue rola I tulanga na e skills. O tulanga lana, tau sanga ato manue mai ia tato au I pokalanga.
Ole te o tau mataratala mai ai ia pura soa mata na tau pataputu. Awa mata un tau moa na lo se tu la space. Awa mata ko na le tu la fitness. Eu tu langa na wale fatua mata Tatou Singapore tau sangalen teatu. Misi mai tu pai, misi mai Spain. Misi Cape Town. O Singapore la le na fatua o so puenta to au na wa. Tau mosa no e fai ona mana meta to a. Le ana o tu Tatou. Na mata mai na au sia Tatou au le tu langa por final le camp. Masau vai ya. Atu apa ua i lalo Tatou au i Hamilton. Ua i lalo Tatou au i Hamilton. Ia, te o tulanga na? Malo Faafetai Mulianga i le vanga ua mo le silafia e le atu. I le e te le se lango o le Tatou Taunu'u au ta pena alo mawhanau i le Tatou Taunu'u le taimini nei. Le ngata o le malo au tangata nuu o le Tatou o le ase la tu tala malosi ia Tatou tamataalo. Ia, o te lei o la lango a Tatou Taunu'u, te mini Tatou au. Ia, le ngata foi la le Tatou Taunu'u, au le Tatou malo. O lo wa mai e la lango i Tatou au. Ona leo tino mai wa wale lei. Ia, ai mai se ai le tulanga lea e fia biti Tatou au e fia o iai. Tulanga lea me salta for Olympics. E mas tua taluna a mata mai le Olympics wa qualify o le sevens lea wa Olympic sports. E au sia la Tatou au ia le awai atu le Olympics. Ona e le i qualify atu i le series. Ia ave foi i le Oceana fale tonu mai. Ia watu foi o River Charge foi le sama sai fai ona. Ia ma le au sia Tatou au ia tulanga. Peila na lea e tau fai Tatou au e le nei tau sama. Nena ia tau fai e au sia ia le Olympics i le tau sanga le nei. Au le lama na. Ua matua te le lama sta Tatou Taunu'u. Ia ma mai e foi fa ma lo si Tatou au. Ia le ngata foi o nei Samoa. Au so se Samoa lo le papa au so se tu lo o mai lama Tatou au. E fa malosia e foi e ala fa na Tatou Taunu'u fai ma fu a Tatou Taunu'u ala mai te to fiki. Lo la to la. Tai Muliagatele le toi tele toi luana ia ofisilia mo le lausilafia. Ona o le whaamai le vesinei ma le tui. E le oa afia ta penanga tamata alo i tui or COVID. E se suinga o lo lato malosi pe ono afia i ta penanga tausa i linga o le malosi i tui or COVID. Pe o lefta ofisilia tu le whapea i se fisi whapea whamole munea. Ia, e se afia matele o tapenanga. E se afia na foi le whapea o unga na Twitter. Ia se afia na tapenanga tama ono le Twitter. E se tulanga whapea na i Tatou au tene. O le tulanga le iai o tau whai e tau pui mai a tamata alo ono i nei Samoa. O lo tau pesilete te fulu. Ona o tulanga foi lea e susu ia inga o le tau. O le si taimi wala, o le si taimi mpati munga. Ia pe o nane a tau e se fulu i nei Samoa. Ia o lo tau whai lava la tau pui mai e tama ina ia. Wani e se si e a fia le fulu. A o tapena Tatou au. E le o iais e tu sai mai whaksiri Tuilaepa. E le o iais e a fianga o tui ia na whai. E tapena Tatou au. Malo, Faafetai, ia o se afsir muli o leo te mana tuar tātanoanga i whale ainga i le tau menga mua. Na e whamatala i le tāua o le vaenga le AUCC. Ia po o le vaenga le o Terry Warwick i lau ngaluenga whacoach i le vaenga tau weightlifting. Se i toe whamanino asi vaenga sia whamole Muliagatele mo
sa lei Tuilaepa te mantua le sa tata no si me futuranga le strength ole por kalamina ole por kalamina atole tau sanga matu fatino ina te covid ina ua matu fai pa anga fatasi mal weightlifting association lea e president ai ia tu opepele a Cherry Wall ia o tu opepe ia msala ko e sila fia Tuilaepa o lo tama ia polo lea sa ule a ona la pele ia se fes 15 a ona na mafaya na fes 15 ona na pawa na fes 15 sisi talo na sila fia wale sa o tau ina foi oi a be o tulanga ia tau sisi i le talunga lo la kapi e matua mana mia mana mia ba o tulanga bona lea tau sila mai ai tamata tau sila mai e mo la ititino pa e tu la ititino ala ma lo si o le si tamata mana lo si pero o pokalamena le sila pokalameta ua te deu sosuani a tili le matua pokalamele o le si le faunga ai ia la fio mai atu te le i o sosuani tu o pepe matua e o mai forteni ne ia la so nafi le va sa mato i atu o pepe sa mato fatimi na to le ninga ia atu o pepe to Faia'oga ne nisi le to le ninga le ona o sosuani tele matua ia o mama le foi tu o pepe tu ana si e fatino na la kapi ia la le speed o le explosive power yo mai no mana le ma tu te fia la va fa pa anga ma tu ia o le tu la male le lift le foi la tu si mai matua ia mo ia la hiki no tamata ia ai o lo malo si la la tu fatino na lo malo si foi la tu si i le lift te lei o sofani Tuilaepa ia Faafetai Muliagatele le mau te mori mauina la iti tino o alo mawhanau ai malolosi la ori malolosi le whaatinoina o le whauina o le polo ma le whina wina tutonu o tūlanga whapena mo le aturanga Faafetai o manatu ono na fo i olo tutua noa o i nisi vaenga o le Afiafi ia whengai matapenanga le Tatou au ia o lea ua tapena tu fo i li Tatou i tu vai ma nei tūlangi pe o na tapena mai i le Afioga ia pulotu ma le latou fovanga i le hosting o le Tatou au ia le fui tapena matou mo tūlanga masani pe o na e silisila ia le temito ia nei ia matuia le nei avanoa e te toe mai ia se tala malosi ia ma le mala maanga i o Tatou tangata i le tapuainga ia mau le to vai ia ma tapua i leoa ma talo atu ia wale tapenanga e lese mea faingofie soli ia le se furu lima a o na tapena e o tua ia na le tua tolu vai aso fo iatu ia alu tata ia o siau tau pitola au ia le toe ono ta longa ia toe ia pe o le pese lavana o lo pese atu Tatou atu nu io e alo fangia alo mafana o le atu ele fengofie le tau o lo fengai mo tau i le fa le ino le fu o Tatou atu nu i tafa fio la langi ma tu ia le nei avanoa ia mai sa utala i le Tatou atu nu tapuai ia a o tau ala faiva ma faro ia Faafetai Tuilaepa Muliagatele a lo fatauva la faina fo ta moli sunga tete mala ia le pulenga o kapteni foi mo Tatou e fa leo to foi Faafetai i le tausanga o vai atu i le lango o Tatou atu o le tonu i LA ia po Amerika atu nisi foi sa fa malanga atu isi states mo atu e mo mawina ma tapua ia le Tatou ma loa Faafetai to la al nei fo tausanga pa vela mal tausanga mal fa masolo al Israel mo ni lava su e fa malama ma tu tile ma baba le foi ora ta pena tu Tatou ia ele mana o la Tatou au tu la lo tapua inga to no Amerika ia le nata Amerika o so se tu ia na ia tausanga toi foi malanga mawalalo
ia malo stato Taunu'u e papa America a mo lava su a Manua ia o pumasani lava la Taunu'u so se fai lava si ina tapu ia e la Manuia Tatou lava o Samoa Tatou tasi a ese mai lava nei au ma Tatou Taunu'u mai isi Taunu'u Marina Taunu'u a fale tonu lava la tu au ni le mafa ia la Taunu'u ala Taunu'u nei ese lava fo i Tatou atu fia tapuai i Tatou fia langa o le Tatou lea tausanga atu foi ma le nganga whaalalo ma le nganga maulalo i le tapuainga Tatou Taunu'u America ia maua pea le talo mai ma le tapuai mai ia tonu o le tolu langolango a tonu o le tolu tapuainga ia o le Manuia ai whaiwa Tatou alma whanau Tatou Taunu'u a fua mo Samoa ia a tonu Tatou te whelai ko i America se taimi ma se aso i luma ia mai tō langolango ia mana mia lava tō langolango ma tō tapuai mai ia wale alo whaiwa alo whanau Tatou Taunu'u lea America ia tu mau pea le tōna whutitalo mo le a maua fo i le while mu tapuai po tapuai whepo ia tapuai while mu lama tapuai leoloa ia a fo i tu te mawhaiwa o lo whea ngai ai ia lo whangia le tua mo kuina malos ia wa fo i whea ngai ai ma tofino tofino o tō nā tu ele whangaloina fo i ia la whenga luenga tofi o le tua o lo fa no Manu Ani fa se Manuia o Samoa ia mo fo ia fa tu mo le to utu o atu fa fa le Manuia so se fa fa taulanga to America ia o se Manuia o Tatou Taunu'u ia fa Faafetai Tuilaepa mo le manota o fa le fo ia fa so le Lima ma le Afiafi ia Muliagatele Tatou Filoafi America ste Lima ia o te manatu o leua tau mai si uiri ta whamoimoe nei aso. Ua tōua mai ua wala aure tua i Soino Andy. Ia pēsā tō mai le temi talu ai. Ia o ia sa na whaia tātou rotu ma tūranga whapena. Ia e ui o lea. Ia lea i le tua lava ia lana ia pu le whaitutasi. Ai la whaia o lea a vele i uta ia tātou wheiloa i le tō malanga. Tāro sia ia lau tō tāpenanga ma whainga malanga o le a whātatari atu. Whātatari atu. A o tarusanga fo ia Samoa i so se tawha le nei ia Taunu'u. Ia tāpena lau tāpo inga. Fio mai lano nei, lele mai, ia tele hotels nei te sau e tino whai, ia mori mawina le tātou lango i le aua le tātou Taunu'u. Ia o se talalea whaumarita maftanga o le nei Afiafi. Alofa te ratu i te malanga, ia ma le mamalo le tātou au. Ia whamnuia le atua i tāpenanga, ma le tātou whilo inga se teimi o mua. Mo teimi nei, ia soi fuia lau whionga Muliagatele. Ia, a lea ua a sau noa fo e tu sahi ma le walaupa i ale atua i le Faatalanoaga. Ia Andy o ia fo i o se former Manu Samoa player. Ia o Taunu'u. Ia sa a sal masu o taia. Ia o ele mantia leo o ia alo whanau. Leo o mua tala whailangi fo launga wala au ele atua i le Faatalanoaga. Ia, whaamaise le atua i le whaletua manu whaalo. Se foi e karesia sa whawhale manuai ia le susunga i Faatalanoaga ia Andy a me se foi le karesia. Ia, ala whamia le atua ia tafi mala whaina malanga le sunga i Faatalanoaga. Ia tonu foi e Taunu'u atu foi ia ke loa foi malainga ma watu foi se mātou so soani nei. Lai noa. Ia, a wā foi le wā uia whatamā. O le tātou vaenga i ai. Mani. So soani me tātou au. E leo whaona ngā. E leo whaona ngā. Ia, ai Faafetai le atua. Ua mō foi se mātou noa pe a ulia atu, mwhataunuina atu Manuia.
Musa mo vai whewai e foi, ma whakua mana inga, ia se foi ia whaalo i le, sunga ki whiau tui. Ai whaftai tele, Tuilaepa mo le Manua, Tatou whewai e ngā e soi fo Manuia le loko, nanga leo le tua. Faafetai, la ta whelo i pēr, ia Muliagatele le whaimaranga mai Tatou whelo i lau i nei, ai soifua ia mai Manuia le Afiafi. Alo fatu. Ya, alo bat, Alo fatu. Fa soifua. Ia, o te manatu o lea ua. Mai a lea vaenga o le Tatou tautua. Ia, le ia le Tatou whaalongolongo manino o le Faia'oga ai maise ai. Ia o le tapena mai o le au o le Tatou Taunu'u. E anga i mai i Amerika nei. Ia mana ia vai le ua o watu Tatou teimi. Lo te amale afa la u tautua mo e. Ia o le sila afa. Ia le wala la Tatou o i whinga masani. Tatou tanofa purkiki. Ia ma me mafoi on tau feita ma ia te au. Ia e lea whaina. O le ua mai atu le matanoanga. Ia ma le fionga i le Faia'oga. Le fionga ia Muliagatele, Brian, Pala Lima. Ia o ia pi o ia lea o lo whaatauteia le Tatou au. Iona vaenga uma. Io e le ngata o le mafaufau, malosi o le tino, ia o le manava ma mea uma. Ia awa lava se ai o le Tatou Taunu'u. A o fere se tete o lo e au mauai. Ia, ta pena lo pasese te saua i te lele mai nei. Sau nei wa e umalo fo i le tausanga nei. E uma fo i le masina nei. Ia na loma tu fo i le Tatou te wheloa ia February. Ma le au o Tatou Taunu'u i le tausanga fau. Pe o lela tamai le vai aso le tausanga le nte nei. Ona o swinga o le toi tau amatalia mai le COVID-19. I nale na leina na so o lua tolu masina taruai. Le o vavere Tatou toi whelo inga. Ai umaro la February. Ona ngalo aturola ia leo le 7th floor tau te matamata le TV. Le lau e whafonga Samoa. E toi e ono ta alonga i e te toi. E matua tele nau nai. E lona winga. E umalo i nei toi Lima ta alonga. Ia la Tatou matamata TV. Ia pe a umatu nei i Los Angeles. A lewa noa le leile nei. Tau te mai tau te militino malatou. Ia e Tatou faatalofa mai. Ia la fo isi na fesoasoani. Ia mo alo mawhanau ar Tatou Taunu'u. O i nei lava latou ia le community a Samoa ma le Tatou ala leo nei. E le toe tu uala na masani. Ia o le alofangia o alo mawhanau ar Tatou Taunu'u. Ia whailau poking sau lalo nei Tatou wheloai i leo o mai o le Tatou au i le whai ungo le masina lua lima, lua ono i aso o leo ua towhaina. Mo so o ia lea luatu i Vancouver i Canada i le vai aso lavana i so ai. Ia ma whaawawa toi le Tatou mai moanga le TV. Ia o na whapelola ia lea Muliagatele Faafetai le fionga i le Faia'oga ia mo le taimi whaavanoina. Lo lai pisi a lako training ia o le lava ua whaavanoa mai le nei a vanoa taua ia mo i Tatou nei Amerika. Te lai le pisi ia le lava ua mai le taimi e te whaafongai ma Tatou whaalongorongo i tāpe nanga le Tatou. Tasi le mea o le fesili ale nau o te fesili ai. Nanga e tele foi tala i mei o tui o le COVID-19. A le la ua manino o Faafetai e le o a afia tui i tamiti umala pina whaamalosi tui umaia i lo Tatou Taunu'u wa uma ona tui ia tamiti o le Tatou au o le whaamoemoe ina ia whaingofie awane i ona o pi o Taunu'u nei fafo o lo malosi le pisi o COVID-19 le la ua maua Faafetai o le fesili alena o fesili ai o sa whapea mai le fionga le ni Faia'oga. E le tuia mātou langa ia afia ai ko le ninga tama, le malosi, le physical strength. Petai, ia le la o Tatou manino, e le afia ia le sa iringa malosi o tamata alo, i tui o le. A whaila
o le tui tamata alo a o le te o ngata ma musu le ia o na o le so son tele na ia te o alu e fai o tui ia tata tu pesele foi mai loa ia na tatu walu lo foi le tatu walu nga masani I nei mata upu o te fia tala noa ai I le mau mea o lo tula I mai I le tatu atunu ia I la tou wa mumusu e o ese mo le la tu fa mo ma o lunga ua na o la tou ai lo run le malo o tatu o se me fa fonga ia pe mai ia le tatu pesele When you stay at a Verbo, ia pe o le pesena mai le fauula I le tongo e dedicate I le sunga I le fionga le Faia'oga lea na mataranoa atua nei ua o lona Afioga lena o le fionga ia Muliagatele ia e fio mai le fioanga o le tongo o tama o le fauula le la sa to faafofoga nei ai I le pese a le fauula ia e vavae tatou foi ia tatou anga foi le ia tatou faauauina le tatou por kalame Ia le mata upu lea e pei o le foi ua lau lunga I le vaitaimile nei. Na utala noa na po I tūlanga o le vaenga foi lea e tau fou nisi e whaososo ia I latou au whainga luenga le malo
e fai se strike, e fai se meo se soro te. Pi o taimi ato ana po no o Talanoa i le vaenga na. I le meo le amionga po le nature, o le natura, o le manu, o le ngata. O le ngata pi o leo tatou matauina uma, o le tatou vaia i le manu le so se mea tau te vaia i, pi e ita i ai le tatou vai. E ita i le tatou vai. Ono tūlanga la ia. Pe o le le psychological lava le mafau o tangata Samoa. O le manu leanga. Ai se ane mea le ion whapena le tatou mafu. Ono o le o tatou feita i le manu. Tau te le iloane. O le ngata uongo. O le ngata sa fai ia mawaa. E le o le waa la o tala lei. A o le waa o le li o le neila lo langi. Na te momoli le feaua tau whao soso. Lea la o i lea sa te leila o Talanoa na po. I le vaenga lea. O te le tu Talanoa la ia i le temiri nei. O te le tu Talanoa ia i wa umana po ia. Ai pe o lea e tau faula o whalongo. Pe o lea tau faula o whalongo lea o te manatu au ia. O le feau o le tamaitailo ia sili. E toi whaafoi ia le vaenga a leo leo. Se i toi tau sa ili, se i toi whaamalosia, ni alatou sa ilinga, ma ni alatou mori mau. Se i whaasa o mai au se si lunga i. E langa o le lope sa o rau tau whaanongolongo, o lea ta te whaanongolongo kui nisi o Talanoanga i lungo le upenga ta whaailangi. Te musu te Talanoa i se mea o tele o Motinoa. E sa o lea ta te whanongo atu ua pe ua ngai le minista o ngalunga te tele e toi whafo i esela na tangi. Iwa o la na ona ofisilia whapean ta o toi le whapena o tele Talanoa iai se i o ina Mautinoa iwa masa ili mai from the horse's mouth pe sa o ua withdraw ia le tangi a le minsta o ngalunga te tele le malo. A whai o sa o le tala. Pe sa o le tala. Ia. I tau e se langona. Pe ua mata o na suia whalongona. Pe a whai e sa o le tala. Ae le a tau hold your horse ali Tuilaepa. Hold your horse. Se i Mautinoa. Ia o na Talanoa ia i lau se male mea na but I'm thinking ia aua ni sao. Ia aua ni sao le tala. Faafetai tears. Ia. E la latu. Ne la uru ese male le vaenga na ai o le mea ua o Mautinoa. Ua tele foi tu susinga. Tele mole o le mafau. Le o le faiaia o le a tau tango. Ia o le loa i sili le mea. E sili atu lo nei loa. Whaartu la fono. Nei loa au. Ma oe. Ma tatou uma whaalongolongo. Pe a tau sa ili ma tau whai e wā ili atu i le mawhau o te maita ilo. O lona tūlanga. E lena o le lo ia. A o ia. O le lo ia sili a le atunu. O le tāpenanga la e nau i e te maita ilo ia sili. The best. She wants the best. A fi nau la le lo ia sili. E fi nau i me sili. E fi nau i mea maututu. E fi nau i mea Mautinoa. Ioi. O le fai aila male manatu o le ioi. O le tamaita ilo ia sili. Aua. Aua ne i alu le Mautinoa i mea ia. Leanga a faiaina le kei se faiina ia. O ai la tua ia. Ele tua ia o ele te faitio. Ele tua ia u le faitio. Ioi. Ai tatou te no au mailo e lungo o ni upenga o ta whai langi me whapea. O le me mua e whai e tatou.
fesili oe ia te oe. Po lea le mafaufaunga, o aue whapena. Te vai foi le no amata i whaafisili, la ua tele mea no i whaile tio no wharongonga tuai. Pe tara no i nei le mea le ua withdraw le a foi. Ia le case, olo. No whare whape, ai. Le o au listeners, o au friends at work. E sili atu lo latu lo au i mea ia. Nanga e le o au stangata Facebook. I am not a Facebook person. Le tele so taimi lungo le mena le na le no a mata fa fesili atu. Lo tenye la o tio soka. E leila lo nei lo me le la fa mai tio. That's not true. Ia le la uma fuelo no fa atu. Ta o tola i o le melena e le leia le mautino o me le lei. Ai o vaenga ia. Pe o le la amata tu isi mautala ia a oitangata. Supporters are fast. O le vave ia, so le vave ia na pi e fiki le mafofau. Ina ua au maile tala. E le o te ena e le tamaita i lo ia sili. A o le mafofau o le lo ia sili. Se i toe tu atu i leo ala tu o e ta pena fa lei mai. O te le fia faia se case. O te le fia faia se case. Ini tapenanga le mautinoa. Ini tapenanga ia o le mena ia o le me faitalia le lo isili. Ai pi o lau le nā tau faitau ma le na aua ano ai tala. Io e ano ai le mau tusinga. Ua ngai e pi ua faitau wina le mafau o le tamaita i lo isili. Hai tatu tapuai. Tatu tapuai fo i leli olo. Ina ia awana i sao rumors. I hate rumors. I hate it. Hele o Tatou tangata taritonu rumors. E ese al me ta o le Fasa le Vale. E Taunu'u. E ese le mea o le Tatou whaatuputala. Ia aile mo. E ese. Vala i sini ia mea nā. Mele a Tatou tatalo. Ia awane i mo i rumors. Ona no whangaina na pō le atunu uele upu o le tau whaoso. Au to e latu o to e nofo ma to e whaina ia research. Na to e anga ia i tua a research i mea na tutupu i sitemi o whaisi umi atu. Na oa i le taimi o iai le whainga malo tu ai. Ma o to e mata i nisi o whonotanga a le malo. Io na tula iatu, le malo na umatu nei. Na o mata i tuwina i a fōlinga, le tone, i le ngata o le tone, o fōlinga o le tamalo, lea mana tala na lafo i taimi o whonotanga. O le mea lewa manino i lawa ai le atunu e. Se tai mata, se tai talinga fo i whaafonga a Samoa. Langa peo lela a tiri tau ai Tuilaepa. Ka tatu tala nosa o iai. Io mele na peina tele so taimi. O te tala noa i laka pi le nei aso. Si tau so iai. Io a o le reflection ai anga i me olo tula i mai le tatu o tunu. E le ma fain tatu. Se lang o le tunu o tatu. O le tunu o tatu te wha me melo o malawa iai. E tātou te tilo uma i a Samoa, tātou te alu lofa iai. E ala no whai atu no toi e alu ai tua. Ma utoi mātamata i le tele o Paul Kalame. Ma utoi mātamata i le tele o fono al pale mene talu ai. I tau sanga e lua, tolu, o le mamaona i tua o le mena ua o iai la u Tatalanoaga. O le mele a Samoa e utele alu ese ma le mele a Faafetai i le atua. Ua sui le malo.
O to e alu i tua, ma o to e va ai, ma o to e mata ai, ma o lo ai. O Tuilaepa lava ia. E leo si tangata e alofa ia Samoa. O le tangata e selfish. E alofa ia te ia, o ia, ma ia, manaia. E alofa taua o ia, malana whanau, malona ainga, ma tangata o loo no ia te ia. Ma tangata o lango ina o ia, ma tangata sa na whaia favor i tangata. E lea to ai titi la tangata. To a tele tangata, lea lei o no latu, a tango ne i vaile tunu o tatu i Samoa. Lesi o fisa lea o tilo ma fai a research. Tasi lea o fisa corrupt, e o mea i te minei. Corrupt, i lungo lesi corrupt, i lungo lesi corrupt. Ofisa leo. O tau tilo for komsina le tura i martemi nei. O tele o mena no walu o baba ai mo tilo iai i le tangata lea. E teilo, o lau tautua, e Fasa le Vale. Iai le taimi, e sao ai. E tau foi la, o le minsta o leo, lau o. But I hope, o le minsta, e leo aware i le corrupt, lea e corrupt ai le malo. The reason why I don't want my friend e lave la via i meia. O te musu o te tala no i le mele na. But a whai o whaalongolongo mai. My dear friend, toi va ai i lau matanga luanga. Tasi le matanga luanga. E le mea le no whai atu. E le i whaatanga whaia e le loia sili lana whai unga. Toi ave i le wari i ane mea. Toi o lona winga. O lea something smells fishy. I le whaai e le loia sili. E tau yeisi mea o lau le whaitau. O lau lea whaitau ma lau wawa ai i le toe whafoi e le tamaitai loia sili. Tamaitai o sua. Le sunga ia sua. Ia mori maua a leo. O no whane mo tilo. Ua fia ni cases. E le o tūla i mai le ofisa o leo. O lo o whaatino ina ma le whaamaoni o lato tiute ma lato ngaruanga. O lea whato atu e whaafoi mai lea foi. I le ofisa o leo. O tau mantua leo le na ave iai e ngalue e leo Tuilaepa mo le lua vai aso. O le fesili. A whaina leo le i utai le whale o Tuilaepa 24 hours po fia ni sifi na whai le mele. O ai o tongia i tu lao i leo. Na whaafewhea na whai le decision making na mafuai o na ave. Ina ua a apa tu le lo matua lea ma lafoni upu manitala ia Tuilaepa. O le hale maua lunga o le threat na whaia le lo matua lea ia Tuilaepa. O le hale maua lunga o le tau wha matau. Tau te loa o tau Samoa. O le tamalo le Tuilaepa. E maua uma i mea ia. O lea tau wha valea, tau wha sese, tau wha see, tau wha oso, ma tau wha matau. Maua uma te maloa te loa. O lana tala le na lafo nei
i le Faafetai. Pe e nofo mai, toi titi a toi a Oceana. Ona ufta ua turola ia le ia Samoa. Mea le Faafetai na Faia'oga lea. Ai sanga nofo lea. La mea lina nofo umi au le whamatala mai pe awhapia. La mea tau Afiafi. What makes him hold back? O lea. Ai pe e nofo ma whamatau whapea le Faafetai. E te toi sasi loa. O tau atua loa o mea na Faia'oga e ngalue i lalo o lana leadership. Whauta Tatou Samoa i le toi. O le toi ngā tai le mana o i Tatou Samoa. Lea lava o te whai atu. O te musu watu i lo talinga. E lea lofa Tuilaepa i a Samoa. E lea lofa, ana lofa Tuilaepa i a Samoa. Ua whapea ifo ia i a te ia. Se walava ia. Walava ia mea. A polonga e lea tunu. A polonga e mo o mia, a whapea e mo o mia o e lea tunu. A vela lango i le vaenga na e Faia'ina ai. Talia ma le Faafetai lo Faia'ina. Lo to i lo popo. Talia. Talia ma le Faafetai mea ua tutupu i lo fo'i turai mai. Faafetai i le tua i sao ua fai mo sam. Ai mea lina ina whapea. Ua umi e sea ona ina. Ua umi e sea ona ina le tamano lea. Oka, sole. Malu losi o le palau vale le tangata e ingoa i a Taulapapa. Taulapapa. O ingoa mawalulunga uma o le atunu. Oka, malu losi. Au tango tu nga page. O le ingoa sa o nata. Taulapapa something. O e wha e ingoa mtai. Se me whapena. E wha, ailen tama ingoa. Toi titia o me lo mawhawhau. Rau tango e lau atu i ana palau vale Manuia. Al palau vale la tangata. O le palau vale le tamai titi tatua. Ele ia onga i le o langa atua. O le atanena, na whamatala ma ia te au. O le ano tangata ia. Followers. O tangata muli, le muli ia Yesu. Ai muli ia Tuilaepa. Ai le la iti la ia mea. Ai na whapea la tau papa se langa o sia uo, paanga, tino. Le mo te ngā rudue o tau papa. O le Afioga, o le tupu le mea. Tau te sila fia i ele me tau o le mali e tau papa. Lea la e sua whai tangata lea. Lea. Oka. E tai whaapea le umia upu. Palau vale. E fafa lesi palau vale i lunga o lesi se iei fo i se vea pe vai. E palau vale, so manesi palau vale. Le ini vea pe fa o ngā sita maiti. So a lesi upu Matuia, manesi upu Matuia. E a fua mena i mea ia. E a fua mai i le lea lofo Tuilaepa i lona atunu. Ana lofa Tuilaepa i lona atunu, e le palau vale tangata ia. Manu wa leva na give in. Wa leva na give in Tuilaepa i mea o ro tune. Ai tu te wa aila o to ia nei. So se tu la fono a le atunu. Lea mea lena o watu whafisili i la solua i la upokala me la solua. Ole mea ea tu la fono teu na pasia ma tu la fono i lunga o ua umana pasia whaatasi hero pipi ma le fast. Ole mea ea ele ke i Tuilaepa. Ole mea ea ua pule Tuilaepa ia Samoa. Leanga o le pale mene o Samoa. O tu la fono foi la.
ele pasia na le HRPP, ele pasia na fast. Ele pasia na le vaenga le situ. Na si au umama I oina umalava. E sui sai to tono le HRPP. Ma sui le fast. Meaning the whole parliament agreed to the new law. Anan mele tule mai. E falling mai. E falling mai. So le pure Tuilaepa Tatou. Na taia lola whaalongo I le chile tio na tala noi nena ta pule o peu falling mai o solo muli le mta po olo. I so whano noa. And I hope it's not true. O whano noa. O whapea lele tio le sole. E sa o mea na tiru taranoai. E sa o mea na tiru taranoai. E sa o withdraw le keise olo. I hope not. Ai a whai sao. Pe muri ane e sao. There's something wrong in the picture. E la le mea le tu le mei. Langa yo olo me whapea. E leo au se tangata e whaingofie na vangalo uma fau ini mea. E leo au se tangata e whaingofie ona o ioina ni mea. O te matua I o usa ilia. Se ia o manino. E sao ma se ona utan. Ai a whaila e sao si mele o te tau wharongo. E la ngona I lo sui le whanua no tele. Ai ole nā. Tilo fo ile ileata. Tilo ileata atoa. But I look at the whole picture. Don't look from the window. Whatever I le window. E te le loa I le mea atoa. Also vai lua I to tonu. Don't just stand out there and look through the window. Ele manino I oe. Tilo iei matua save urunga mea. Ona whai e rola I leo siau lava sailinga. O sailinga na lea. O whai la research. Ma o tilo ai. O Tuilaepa lava ia. Ele se tangata e lofa. Ele se lofa o iai. O mea ia pepesei pepesei ia followers. Whai mea o Tuilaepa na le iei lea tunu. Then, I'm challenging you right now. Go do your research. Go. Don't listen to me. Go do your work. Na e talitonu wai lea I la utalanoa lea o te talanoa o Tuilaepa. Le ma se alofa I lo nā tunu. Le se alofa. O le mawhauwhaunga o te malo lea. E na o ia lava. E na te loa run le Taunu'u o Samoa. Le ai sisi. On tatou rola ia lea. E le te Tuilaepa I le atua. O la research le te tanu atuai. E ese le me tau to know God. E ese le me tau to know about God. E ese mena lua. To telo tatou ia tau te, including myself. Tatou lo uma mea e winga I le atua. Ao tatou whamatalaina mea e winga I le atua. E sole. Se pi o le langa me o le hafe mai ma fa pe fa me fa matai o fa mele. Popoto tele tatou I mena. But we don't know God. Tang foi le sisi o pui te whaatoi. E vala I sini mena lua. E me foi la leo te whaatoi. E ese le me tau o lou. You know Tuilaepa. Ese le me tau. You know about Tuilaepa. We all know about Tuilaepa. We don't know him.
le winga na, I went a little bit deeper to do my research. Yeah. Hana wanga I tua whaisi mau tua o le mena toi anga iei, ma o toi wawa ai iei, o Tuilaepa ia. The man, he knows about God. He loves to study about God, but he don't know God. E na tele ilo le toa. Ai poto e whaamatala mea e winga I le toa. E whapena whora lawa ai le te whai nei. Tangata o mana te langongo ina Tuilaepa. They know about, what about Tuilaepa? Tuilaepa le na pale mia luas futausanga. O langa decision making, o langa leadership le e whapea na lele iei le tunu. Tau whai le mala vale le, tau whai le mea whatua le whale mawalunga. That's about him. What about knowing him well? E te marama lama ia Tuilaepa. Ia leala a whapea tele marama. Leala lau whamtalatu. E sia langa whai la u sailinga. E lea lofa te maloa I le tu. He's a selfish man. E alofa o ia I a teia. A le mea le tau te tiro te minei. Tau mawhai Tuilaepa whaamalie lona selfish. Selfish. E mana o te maloa. E whaamalie lona tangata. O whera sa wele winga o lau tala le whai atu. E sau lunga o le mea lea. O lea. Lea la a umale la lolangi o whina u pēa Tuilaepa. E whaamalie lona tangata. E whaamalie ina lona tangata. Le e o a le mea ua maari lie I ai le pāle mene atoa. Ma lana vaenga whaupwhai. E whaataitai I mo le pāle mene. Aisia, e le whea ngai se sui taitai o le e ngai e le malo. Ma le taitai o le malo. E le o whaatasi mena e lua. O le pāle mene la. E whai unga. Which is a very good decision making. O le whai unga le pāle mene. Sua se taitai. E a ngai le taitai o le malo. E le a ngai e le sui taitai. Le taitai. E le se la mea. O le sa o le leia le whai unga. Ai whai mai Tuilaepa. E se pāle mene. E se Faafetai. Plus. Ana o se tangata e le selfish. E aluatu lo whanu toe ma le mea ua totofi ai e le pāle mene. Ana o se tangata la e le selfish. E whape mai I lana ia. La whai o lea. O lea au step down. O lea le matangofi e ser taitai o tono o pāle mene. E ser taitai o petesa. O lea le matangofi. E le se whi au ia I le pāle mene. Alu whai atu le pāle mene. O le tau a taitai tono o petesa. Purei o tau. Ai a tau o mailo tonu I. Whai le mea u whai atu le pāle mene. Fontoe taitai. Ai whai le talia e Tuilaepa. E le talia e Tuilaepa I lunga o lea. I lunga o le musu ea. E silia e sesi lava I lunga o na ia. E matua ino a Tuilaepa. I se whai unga le pāle mene. E le talawhia ngai. And who is he? Who is he? E whina umi ai I a Samoa le Taunu'u atoa. Tu sape iei ana followers. O ana followers o isi tangata sili ia o na Valea I le larolangi. E tilo ea o le tangata selfish, o le tangata manatu whapito, ea mai whai mea o mai e whai mataitai o le atu. E ti ngā lava o na vai atu o le tangata e iai
ona winga leanga, manatu whaapito, ia tau te loa o tau followers ia. A o ina whaamativaina Tuilaepa. Ua le aise mea na te toi whaia le is a powerless man. Le aise na mea toi whaia mo oe. And then he will turn around. Ma e toi whapea sole. Se sa o ale mea leo te muri ai. E olo ina completely removed him from the parliament. Le to se power e na o ia olo na ainga. O fea le mea muri ai followers ia. O fea le mea la tau muri ai la tau ia muri. E muri pea. E ala no tau muri pea. Le au tu sitala e tu te muri pea. E manino lo e le to Tuilaepa me Tuilaepa e whai matai o Samoa. E alan tau muri pea ma tau o interview Tuilaepa. Oro tau wha moe. Tuilaepa will be back in power pretty soon. And I'm telling you, don't waste your time. Don't you ever waste your time to think that way. It's not going to happen. E le tupu i se taimi la tamai. Ale hae whai atu tatu tau tua mana unanga. Poto nei loa. Poto nei loa. Te loa le si, vai leu te pese so o te malo. Tuilaepa hates the system of this country, America. Tasiri na pine wha mau na o mautino ai from the last 3 years. Mea na o era research. Anytime that Tuilaepa talks about America, eita ta malo sole. Eita. E le fia i le system ma le tunu, la le system ma le tunu nei. E ore na sui el presidente. E sau ale presidente. Ma au mai a toa lava lana administration. Na tau iei la usa ilinga na po, na toe au ili me Tuilaepa. Aua Samoa. Ne i outou pei o Amerika. Se whai ngā mā loa Samoa ile lumanai. Aua ne i o. Ai mna na ola le system ai. System komunisi. That's what he wants. E mana o te maloa. I le system komunisi. He hates American system. Tele manama i lau tale whai atu. Langa e tele o whaia sau sa ilinga ni mele whetue. Le alawa usa sa o to e ate oe. Le mea lei ona o taranoa te whapea. E le mana o te malo lea. I le tūlai mai o fia me mana na vaenga. E o atu sa o a fia me malana foi whainga malo. Malana administration. Ai vai. Ana li liu le malo fou e whaawau e muri ta ia le system la tele New America. So le Manuia. E o martemine. E leo toi fina wina me aisa. Langa le wat. Ana file system la tunu nei. E vai le la ato tolu tau sanga. Wha tau sanga. Lima tau sanga. Le tele o le corrupt. Even now. E le i tai uma on a clean le swamp. Leito tono o Tatou atu. Ne tai. E le i tai uma ese tangata whaaleanga mea lai la lafi toto tasi la lea department corrupt. Over corrupt. Department o leo. Toi sila totoa il komisina o no fonei. Le tamaitai sui komisina na iai. Toi totoa sila. Aisea, o le hafa fine foi. O le tangata. Le isu pe tafe foi le sa sui Faafetai. E mafia le toto na ilo le vai. Po le ale ngā luenga fe me wha maoni le teine ila ngā luenga.
E le silia e lana ngā ruenga nei lor tangata na whanauina o ia i lona manawa. That's natural. That's our nature. E le silia e le malo o Samoa. I tangata na whanauina o ia i lona manawa. E ia te mi pe whamaoni a. E wa aia talo whai si o tama. Ioe. Pa wana wa ai Samoa toi sila to toa. I tangata o lo ta ia. Ioe. E whoringa mai ni ta i le lei o lo whai ala lato wa mitonu. Ai tau teilo. Le lava o tatu wa ai. Tele le corrupt. I to tonu o le ofisa o leo. Sia o Fasa la lau le nisi. Le Australia. Lena Manuia lana case fo ile lena faina to is sola i Australia. Mai tasile na mea. Yeah. Tasile na mea tatou te loai. Le corrupt I to tono departments ia. Po le ale mataala o le whainga malo o lo iel teminei. Toi tilo i le system ala Taunu'u neo Amerika. Po le ale vavao Amerika. Sao lan system. Sao. Le alau tatu tilo tonu a iei mea ia. Ana utau o atua utau ma avatu utau administration. Heo o matemi nei. O solonga le lei le malo o Samoa. Eoi. Heo o matemi nei. O solonga le lei. Le malo o Samoa. Tau tele o toi tina inga toi. Eoi. Tele o toi tina inga toi avatu e hai ni auditor. Mani mefa pena forensic. Tele o toi tina inga toi whaina mea. Hai ala na whai mea ia. O tau te o tūtatonu. Tau te whetā ngofi atu. Oka e se whale tonu. Au I tonu a le pei o atu ai au vanga ia. E tali ia. E wawai atu rola maua, lea mea, whapaha e sisi mea. E vai atu rola maua lea mea, whapaha e se mea. E vai atu rola maua lea mea, whapaha e sisi mea. Le mori mauro tala le whai atu. Na umatu nei le mea le na sui e le taitai o le tuangai. Pe pese fu Samoa ia o uma. E le toi tupu se mea. This is it. Wane Samoa. Wane. E le taitai o na uma. E le taitai o na uma. Ana ua step down le tamalo le mona ia talia le mea o le saue. O inai lo ai sa o e lofa ia Samoa. Ai le alofa. E alofa o ia te ia lava. Selfish. Selfish. Yeah. E se va I pese. Wa se taita linga o na pese fai. O fene miliona. O fene. E tinga na pupula mai mata o lea walu atu. Lea walu se la wafe. I lona I tumalo. E fia ni tupe na ia ave I lona I tumalo. A o lea se furu ono masina. O loa avatu le lua se la wafe. Mo lana I tumalo. E le pese im Faafetai. Ale lava tau langi fa me o fere miliona. Pepelo la auli. A mi o matanga la auli. E ita o le haia la auli. E turi loa o le haia la auli. O fia mesa sau fai le melea. O le fai atua o le me mawai o fia mesa sau fai ei. Tala noa atu I meo o carbon credit. Sa iei fia me. O ia nan sa fai ina. Sa iei ina le minsta. Ia. Vai.
O le upu e aunga i eila utala noa i le melea. Samoa. O Tuilaepa. E le alofa ia auto. E le alofa ia Samoa. E alofa o ia te ia lava. Selfish, selfish, selfish man. E whaapito na manatu ia te ia lava. I am. O au, o au, o au. I am the man. I am the chosen one. I am the man. Chosen by God to lead Samoa. O lona mawhauwhaunga na. O lona mawhauwhaunga na. Ai muli atua maisi au vale e muli ai. Ve vesi alu, ve vesi fatupu mari pisaa, wane, fea o iel pisaa. O fea o iai. Uma fat pisa, ale foi la filosofia foi le sorte te. O ai la o mai foi fa o lo atau tanga lue por public servants. Le foi la mai e fa leanga loto o le ofenga luanga le malo. A e te fo i tua. Ma mea uma ina tula i mai i le fast ma le hero pipi. A tiro iai. Le u fasoro ina uma le fi naunga a le hero pipi. Ma le fast. Le o tatou tiloa. E iai sui o le fast, o le HRPP. Le ua mata o nau ese ma le fi naunga lea. Le a ua mata na popoto. Le ua mata na malamalama. Se i vanga nai, tangata la vaia. E whaalualuo pea. Se i tautotongi mea na fisoaswani ai Tuilaepa ia ilato. Ai o olo ina motu ma le taura Tuilaepa e le to e maua so na vanoa le tai o le malo. E le to, langa, he still count on coming back to power. He's counting on that. He's counting to become a man in power again. How? O tō tiri sila la i mo le tangataru te whai atua i ate oe. He's a selfish man. O le tangata e manatu whapito. O ele manatu whapito lea. Sau whai i o le pāle mea. O lo nā tali i le tupe i le sio nei tū. O le si o lo son-in-law i le sio nei tū. O lo na in-law si le loia sili. Ma vaenga umo department si muna iei uma tangata o lo na ainga. Si Samoa Vale, Samoa Tatou. Ai vai nga ngana te minei. Tō tonu la iai. Toi whanga ngana i nā Tuilaepa. Ana tūla i mai nei ta malo lea. Tō tiro la iai. Te ofo tangata i e pala wale mai. Ma feita i le o tautua le melea. Ai le te tau ona popoto. Te tau ona la tau loa. Wa te whai atu o le taimi ai le toe maua i se awa noa Tuilaepa i le pale mene o Samoa. Just there as a regular person like me, like you, like everybody else. E na pe ale o me fule le se ua lango le ngutu. Ai sea. Nanga paua le me na pe, aine ta maloa au le paua. Ele ana o ia la toe alu ia na po toe tilo temi foi le sau fai ta malo no ofisa pizza ia ile pelu foi le pina no tafa ma le tau Yesu le pi le sai tuona ia ma le ofisa la ta malo le sai ai a watu nei le vai temi o le interview si ta ma foi le o Lance Polu ia mal au fenga luanga a Lance. Te vai ta malo so le. E se a, ia se media e alu interview.
Isia, pe ua fefe ai tangata sole. Ele ngata e tala no mai very sarcastic. O tala e whaawinga lua. O tala pe you know, e sen me la tuari fasili, e sen me ta milo i antali. Pe o ia o le poto sili o lalangi. E pe ua na o ia masamo atoa. Ele ai seisi, to te lol mo tanta whamaua lunga. Au maia i lunga. Pa Tatou i le mea pito sili o na ele e lea o lalangi. E toi fiu e toi sue so na awala i mea ia. Se i vanga ngā i lau kamaruru whangu ngai on kalangi. O leo la ua le, whaia lea mea valea lea. O lea, te e i le malo. Te e i le malo. A te va ai le taimi lea au sa whai ta malo le pule. Le apa lainga ta malo le nam ta upsisili. A whala le nau whai atu. E ese ale mea ta o le iloa o le atua. Ese ale mea ta o le iloa o mea e winga i le atua. Popoto te le tatou. E pe whara mea, e ese lau loa o Tuilaepa. E ese lau i loa o le tangata i mea e winga i a Tuilaepa. O te tau masaro saloa o Tuilaepa, o se tangata e Kempo Leolanga. Tausia i sao la u tau mate le whai atu. A whai e Kempo o lona winga o i nā e sau walito i ngā mawhauwhaunga lea. A whai e leo Tuilaepa e Kempo. A whai e nisi o lana vanga e fia play Kempo. Let me tell you this. E whapea o malava mawhauwhaunga o tangata e fia i le tālonga o le Kempo. Eoi. So se tangata e fia le mero o le Kempo. E tau whapea nā. E le kea. Te vai i tangata e masani mo le Kempo. Pe sau whai ma le miliona. A ngaunge le milionga. E le popole. Toi ngā mentality lea. Eoi. Se ia se si e masani le. O te le masani e tamano. A whapea i loa e se si leo te whai atu. O lau research na whai. Na o tilo i ana decision making and the way he runs the country. O government. O mawhauwhaunga o le tangata e Kempo. O le mawhauwhaunga o le tangata e fia e pele tupe. E ngalo ia te au le tala ta mā loa i mātou sawa i asoia. Fia le talonga pele tupe. Pele le ta mā loa. O mar whaitau afe tupe na ia te ia. Pele i ona whanua. Motu whanua. Pele i lona whale. Motu le whale. Mea muli ana pele e te mā loa. Pele i lona to lua. Eoi. Mea muli ana pele e te mā loa. Pele i lona to lua. Motu e malon to lua. Pule lo leola. Eoi. Talo sia. E leo se tangata Kempo, tangata leo te tala noa tuai. Ai a whai e yeso na pito Kempo. Lea lai whai atu, se ata research nan whai. E leo whai angai, ai na o tilo i leaders. Po oa ni mea e afuai lo lato downfall. Ta sila le mea e mafuai downfall to more leaders. Olea. Kempo. O ana Faia'oga, Kempo. Pe o lai Kempo a tongi mai ai. Sao.
Atong me sao, atong me lelei. Atong I mai e oki e mea. E oti foi le atunu. Ai, peo no fai atu. O te le masani te maloa. O te le loa, he doesn't know me either. Ai. Lena. Hele se. Ta malo le tfetu ai pele. Umana tupe pele yo na fanua. Uman pele yo na fanua. Pele I fale. Pele lo na fale. Motu le fale. Pele lo te malo lo nto rua. Motu nyoe. Motu e marto rua. Pule lo leola. Taro sia. Ia oni fi nau whapea. Muliane pule leola. Eoi. O mena te tau no tatou waba. Ai. E focus rau tara noa. Ia te outou nei le hero pipi. A e sau ta te fina wina. Ma e fina mai ia te au. E mea na le no wadu ese mal hero pipi. Ai au fina wa te au o a points a Tuilaepa e a lai ona e langonangoina. A e fai mai o mea na Manuia ai Samoa. A e fai mai e te le foreign reserves na Taunu'u le malo tanu tu me mai ala te le tu pe reserve a Samoa. Ia lea la fai atu tala ia te oe. E o mai le malo fau le fast o lo tu le mantemine. Maua lunga le atina e pe on to fai me wa au le lei Samoa ona o Tuilaepa. Ala o challenge le mo oe. O le ale au le lei o Samoa. E faafefea na kampea le au le lei I le aitalafu. Faafefea na kampea me ia lua. Na tau o mai foi le martuinga mentality. Le au te manatua ngana la wali ia. Na fai mai so se malo le lalolangi. A ele aitalafu. Ele fatinoina mea e mana o iei se whainga malo. Nawe. Oka se wha vale valea o ia to inga manatu sole. Te le lopo fe meo mai ai. Leo te whai atu. O le whainga malo e whape nama fofonga. O le whainga malo e Campbell. E ala foi la na tula mai e talafu. Se o tangata e Campbell. E Campbell ma fofonga. Na fuai o na tula mai me whapea. Au whaat nela I whai pule e se o mainga lalo manatu. O ani mele leina whai e Tuilaepa. Ua nau e lango Tuilaepa. A whai mai nei. Ua tele por kalame malo. Ua mata. Ua pa ua leo le mea pepese e follow us ia. Whai mea. Ua au le lei Samoa talu Tuilaepa. Ua tele mele lei talu Tuilaepa. O le lato pese lea. Ai o mai rola o whatu. E whawhewhea na tupule le lei. E mawalunga ai talafu. No mai lo le mare tala le ainga lea. Whai mai. So se atu no o le lolangi. A ele ai talafu. Ele wha malieina le tamau ainga. Malieini melele. Se whautala ia. E le tala le whai pule. Le tamai nei anu whalongono tui. So ta ino i eiso le. Ta iu whapea. So le whawhewhen whai pule le tangata. Whawhewhen na fili la tutu malo se whai pule. O le matua mata tupa o le mawhauwhau so le. O le matua I mata tupa o le mawhauwhau. Na sau le mawhauwhau ngā. E le aise mea whapena. E le whatususaina tatou isi atunu. Ai tala fwai si atunu. Ai tala fwai pe tatou. O le ala se tala o tō una ua mei mai. Le 1.2 billions. I'm talking about billions. I'm not talking about millions. O le ala le tala tatou na ua mai le malo no nofo mai na se fulu ono su fitsu valu masina o le latu service. Ai mei mai le ai talafu a Samoa from 1.2 billions to the 900 millions. Le ala le tala a oe ne te susu whavalvalea e o martemne. For only 17 months, na ta pena ai e le whainga malo fia me maran whainga malo,
Ia le ai talafu from 1.2 billions. I'm not talking about millions. Ele ua lava le nai matotoe. E fai iai lau fai unga. E tusa po ai le accountant sau fia poto mai ia te matatala no matfina wina mea ia. A lea u te fai atu. O so i lunga fua. E se o mea lofa. Te le la mea lofa. Tō mai le tam fai a tau tala noa mai nei lungo TV, ma tau tala noa mai lunga, o le manatu o tau. Vai a leti te whao malo. Ia lela lau. Le vai lela utango e lau atura na tala le fai mai. Tu lou Samoa. Tu inga tangata la ia leo whai tu lau tala. O leti te whao malo. Leti te whao malo. Fai mai le tala te whao malo. Alu e susu le puki o la auli. Tu lou le atinu. So se sia wenunga I le lau wha lau atua. So it's not for me. Ele sa upu. Leti te whao malo. Ai, le loa le whai ule te whao malo. Fai maritang tau leti te whao malo. Alu e susu le puki o la auli. Yes. Malia le atnu. E te tau, I have to do this. Isia, so le ole tasi le lua. O le fa, se furu le fa se lau fai a mionga ni tangata. A leo te tala no atu. Ia fe so ani I lo tatou atinu. La sanga utou muli a I le tangata. E le alo lofa ia utou, e le alofa Tuilaepa ia te o eleti. E alofa Tuilaepa ia maia, manon te o rua manan whanau. E le alofa ia te oe. Alu e fai sau sa ilinga. Na e malamla mai le lau tala lea o te tau fai tala lo fa valea. Sau pau. E oe. To inga vale la ia le mo o mia le tatou tautua ma le o nanga. E oe. Ai o te musua, o te le fia tapea, o mai pea, o mai, tau te pālau vale mai. Ai o Faia'oga tu ia o tau. O mai se fai statua onga. O mai se, ioe, ha onga tu I na tau orola I le whafo I au tau pālau vale, tau te pālau vale ai I au tau matua. Ioe. Lena, leti, si o te ie, sa ue toso mai lau fala ma, ioe, falongolongo le mai sa o fai atua sa ua onga. Leti ta talo fai sina fai u. Talo fai so ta ma fa fonga mai a inga tau I le fai ta fa ma no tu lo. O oe o le isi vale sau pa o lo soifua ma ola nei I le lalo langi o oe. Le lalo langi matang o fia le atua ua matanga I ate o tusoli. Ya, na. Na. So to e va ai atua. O I lisi o I le filosofi mai lunga I. O wa po to yo so me la tama o tau la papa. Yay. Tatou mai mo. Just leave them alone. Don't say anything towards them. Just leave them alone. Le so utango e fai atu ni ana onga. A umana leti na fai atu la wa onga. Na e wala umele ia te au so se meta te fitau ai. Se I matua faa e atu o Lima I lo ulu. Fai e atu ma fau o I le u. O le ola. Si e ola ai. Se e toe o mai le ola. O ele si tangata whea lua I oti le lalo langi le nei. E te whea lua I lunga whanga le te whea lua I oti a. Tua pē ale pasi o le anganga o taua. Oti le anganga. Whea lua I oti. I leti o lesi tangata whea lua I oti I lunga whanga ele. E matua oti a le anganga.
mau le ola, e mau le taimi, e feo ai, a whaina onga, a sole, o tupe mau sole na onga ini tangata. Le lau wha manino si vai mele. O te le fai for the favor of lauli of your me or for anybody. For the government of today. For the government of today. O le malo o le taimi nei. E a fuai. Ona o ina atu ilunga nei. Aisea. Se o te langolango ina le malo. E alu foi la pe a whapele leila mtapu sisili. O le hale me tau te whaia. E langolango lea. E langolango le tuangai. Pe langolango le malo fai mai el tu spaia. O fea le me tau te whaia. E ole na. Ai a o foi la na mio pi o le malo. Ai na foi la suir tatu langolango. E le valea la le atua. E le whapea mio pi o tai o malo ma mio pi e fai me se e oti ai se whenga malo. Ai tatou muri oti ai a. Ta sile me le oti ai tatou. Feo ai feoti. Whatever tatou feoti. Whatever. Feo ai feoti tatou lungo funga ilele. Ana feola nganga o tatou. E whaingo feo tatou give in. I mea e manuia ai le lau te lenga o tata. Ele whaingo feo tatou give in. Aisea. E oti le nganga. Tatou tangata feoti. I la lau tama le o leti le na. Le ai Steve Solia. Just leave them alone. Leave them alone. Ma mawina le taimi langa le no for IT ma ta PSC. Wa ia. I don't waste my time. Just leave them alone. Esia o se mea se le motive muli le tangata. Se le motive ke fai se mea. E te vai ai. E malepe mea na i se taimi lata. Ele last long. Ele last long mea e fai ai lunga. From a wrong motive. So se mea tau te whaia, e se mafua anga tatu te whaia. Apa pe te sau te palau Vale i ona olowita i a tau, ona e te au i a Tuilaepa. Male vaenga o le, lau le, o toi musua tau le tau pipi, pe ona whaia tu. Wa ese tangata o le tau pipi, wa sui o la to mafafaunga. Aisea, langa o matunga ruenga i e whai, tui pea le tunu. E ala tunu, lango whainga malo o le aso. Lango le whainga malo o le taimi le nei. O matu tiu te ia mawhaiva. O matu ngā ruenga ia. A se vangana la i sile ti o e vale a whaatase ma outou ia tu te pala wale mai. O le mena whateria la tau. Ia e. Ia e. Ia, le nā le atu nue. E mari lie fo i pio le o whailo atu. E le o whailo atu mari lie o tō whina ngalo. Le o whailo atu le palau Vale le langa auto le whanongo meu ta ua tu e lunga i. E le o so le a e te tau no tau roa. Langa o le na lo mention tu o le ngō palau Vale o tangata. A e te tau rao no tō whaafunga mai. Mau tau loa. Pala Vale a tangata nei e whea ngai mau i aso uma. Ai au para ai ai ala tō pala Vale. E whawhena mana lamari tō tele o tato atu. Ea e. Ea. O leo o watu tatu teimi. Wai. Wa ngā whuira si mesia. O watu tatu teimi. O leo o toi se furu ma leo no minute. Ma e ai. Malu tautuaina o e Samoa. Ile nei vaenga o le Afiafi. Ia,
O le nā le langona. O le nā le langona le Taunu'u e. O le whiau tau awe o le nei Afiafi. O Tuilaepa lava ia. E leo se tangata e alofa ia Samoa. O le tangata e alofa ia te ia lava malona ainga. A le alofa le Tuilaepa lona ainga. Na whaasi i o wailona tari i lesi ona pito. Ai wha le ale tau le sieni ina na lona sani loa. I lesi pito. Chief Auditor. Chief Auditor, CEO Finance. La tau wa i eto inga mea. E o ngā tonu ia o i o le tai o le Taunu'u. A o mea pito silia na tāua. So se malo o le lalolangi. The leader and finance. O mea nai lua. E ia so se malo o le lalolangi. E o ai i Amerika. E paula Taunu'u lo te whaia to inga mea ia. Na o Taunu'u kominisi. Io e. Pelestene, palemia, anko, atalii, tora, e umia uma. Vaenga maurulunga o le malu. La whawhewhelantu te tonuina Tuilaepa. E se sera la utana no ia te oe. Whatu whaina ualu ana poto e o a le toru whātau sangataru ai. Na uto e a ngā ia ai. Ai o tele tara no ia te oe le whiawhini nei. O lona winga. O tele tara no fua te ia te oe. He ti ngalo ma fofau sa ili. Ai. Na. O te whamaruru atu le Taunu'u e tusa ma i lātou o lo whaiera ngā ruanga leanga o le pālau Vale i lunga o le Tatou. Te whamaruru atu. Ai pau ana o lo ulangona. Tu wai pēa. Tu wai pēa nei mea e o mai se i whalea o ngatu i nei. Ia, male nā o le Tatou peo le aunga na o autia o le Tatou whasoa re nei Afiafi. E lea o ngā Tatou muri i stangata. E selfish. E manatu whaapito o na mawhauwhaunga e alofa rawa ia na o ia malona ainga. Ai o mai male au Vale ia, mai pala Vale mai. E lea alofa i Tuilaepa ia lato. Trust me. E lea alofa i. Au lea lava o te lu ia auto. Auto fai ai le to e o Tuilaepa i le taita ina o le malo pi o le mea lai mo e miti ai. He will be back in power pretty soon. E songi le ava le asingi. E songi i le ava al pusi. E te loa i le ava al pusi. Furu fo i e pi tu solo. O le ava na songi ai. E le to e songi se taita ina o se malo. E o mai whaavavau lava a mene e le to e pa i Tuilaepa. A o tau ia e palarau Vale mai. Tau te le songi le ava le pusi, a e tau te songi tua le pusi. Mena songi e o tau. Au tau anga e palau Vale mai, o te tau anga foi. O te o atu i a te o tau. Ia, whapele ma se tala. Wau vai atu le Tatou teimi. Ia, o lea ua pasolo ina, ni te ua motu whafose i le Tatou teimi. Ai wo mana tua o ngāri ni Afiafi. Se i o Tatou whaasoma e sila fiai. O le tangata le whawhia ngai ma le whainga mā lor temi nei. E le whawhia ngai ma se HRPP. Lele ua malolo, ua amata o na malama nisi o le HRPP. E tasi ale upe whai, o le fast versus Tuilaepa Marimoni. Awana. E ta te rofo ilanga a tau le HRPP, e tau umatu e maisangata. O le mea moni o lo tule mai, o le drama o lo tule mai teminei, o le issue between the fast and Tuilaepa Marimoni. As simple as that. Mai leo te whai atu, o tangata ia, e leo ni tangata ia lo lofa ia Samoa. Nā le tau whaavalea,
tau whaaleanga, tau whaasee, tau whaamatau, tau whaaoso. Mea umai e lima, e mawhaina describe ai tangata i e tōrua. Ea, ore nā, lau o fionga tamata i pāle mia. Ma le tatu whainga mālo o lo tūla i mai i le teminei. Mālo le whinau, mālo le loto te tele. Aua, tau tea mana ia le tōrua lea, langa le la pila whinau le tō tele. Ma le tōrua. Tu mai pia mau te whinau atu. Ai a ngai o tō. Ina ia Taunu'u le avanatau, le anavatau. O te fia i le atunune o le system le atunune o Amerika. E si vaenga na tu anavatau. Ia lua no fo inga le palemia. That's it. I would love that. Tarusia ia Taunu'u le vaenga na le avanatau. Ia. Manuia tele o tau whaiva. Fai malu o tau whaiva. O le ano tele iai. Langa isia. E leo toi fia ngai o tau male ta pipi. O lo pau le mele o tau whai. O le tau whai wha ton folau le tō rua lea sanga Vale umi. Ba lea toi ma la tau followers. Ia pau nā le mea o lo tau whai wha sau. A o tau whaiva i le teminei. Ma lo ngā rurue. Faafetai loto te tele. Sia upo ale tusi o tau ma moe i le vā o luko whe ai. Tau te sāva vali, tau te ata mamai e pi o ngata e fifi le mu e pi o rupe. Na, awala ngona se leo e fi na wina i le valea o le tangata manatu whapito. Concentrate o tau, o te fifi le melea. E tasi le tau tangata. Your spokesperson. E talia uma isi le maungasura. Oi. O le sunga. Po le Afioga le ngaftasi. O le tamalo e tasi le ngafa ia Samoa. E sunga le laudi. Ua filifili o ia, o le spokesperson. E na talia uma le tau whaaleanga, le tau whaamatau, le tau whaavalea, ma isi me le tau whaasoso. E le o maio, e le o mauina le taimi o le tamata i pāle mia. Au le lavo tau filifili le tangata tu atasi. E whetau i ma to rua lea. Hai, Manuia o tau whaiva. Lea u manatu o la. Umara u tape nanga mo o nei Afiafi. Finangaro marili e foi. Ne whaafonga angar Tatou watunu. Pe a ua o whaalawina atu le palau Vale ale. Ale Vale le ansau ni runga i. Ale o whatui, sau, o lea o ngā fua i atea. Le sanga tupe sau tongi se fi o le sau ea o ngā fua atu i atea. Ai o tia soso tu vai malu i puenga i lau whaafonga anga Samoa. O oe o te malu ai. I so whaale tonu, se upu ua le tau tamari ima ua o pūra unga ngana i lau whaafonga anga. Malu ave whale. Lenga ngana lau si fonga o le tai au fau e tau walatu i a tiao. Nau tau o ona masani. Tuilaepa, Faafetai, lio, sua. Tatou tue whelo i la sua tai au. Ma le sunga i le i awao, su fuina se tu susua. I toi por kalame o le vai aso. Sa afir Faia'oga. Manuia tele o tu whaiva. Noe, toi o le ne aso. Alo fangia e le atua Samoa ta ape i le nei kelope. Le au whainga lunga tutofi e le atua. O i la atu ua vala au ia i le atua. Whamaise. Ai mortem nei. O te whātou whāsoifu atu. Ia te oe Samoa. Manuia tele. Lau whaafonga anga i nei Afiafi. Soifua, mai Manuia.
fiafiai o te saili mea e Manuia e te ulu ola fai Manu tu mau Samoa ia mo mia inu e mamau Tama Samoa sauni mai vina ia fai le Faafetai I lo Tatou inu lo Taunu'u ia talosia lo Taunu'u ia Manuia